إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre, d kota Wẽnnaam sõngre, d kota lame t'a paasd fãa gil kɛb kãnegre, d kota lame t'a paasd fãa gil kɛb vẽenem, d kota la gũudum n yi wẽng fãa gilli, d kota la gũudum n yi meneng fãa gilli. D maanda kasɛtɩ soab sẽn tũud n tɩ ka be rella Wẽnde a yaa yembrã pa tar lagm n taaga wa sẽn pa tar paga, pa tar biiga. D leb maanda kaseto tɩ d zug-soaba Mohamad alayhi salatu wasalam yaa yem sõng yaa tẽn-tʋʋma. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsa la b tɩlga a ne a zak rãmba la a sahaba gilli. A ned wa ned sẽn wa n dɩk bãmba vũunã ne malgre hal y na n tʋg n tãag dĩn-dolb daar sẽn alkiyom daare. Woto fãa gil kɛb poorẽ d pʋʋsda taaba a ne lesbaoongã pʋʋsem. Kot Wẽnnaam tɩlgre la yolsg la albark n kõt taaba. Dɩl rũndã leb yaa arb daare tɩ leb n paam taaba Masjid Abdurrahman Kabore li Jamiyati Ahli Sunnati wal Jamaa na n leb n dɩk vẽenem sẽn tar tõkre ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis dãmba leb n taas taaba. Kot Wẽnnaam t'a zĩnig laafɩ la a yik laafɩ. D kota lame t'a nafdo bũmb ning fãa gilli d sẽn na n kõta vẽenemã zuga. D kota lame t'a bark wakatã n kõdo. Rũndã me d bee nabiyaamã hira yʋʋm tuula koba naase la 45 yʋʋmde yaa rabiul awala kiuga ra sẽn piiga la a yiib n daare zeman nabi Isa rogmã yʋʋm tus-yida yʋʋm 23 n yaa septembre kiuga ra sẽn 69 n daare. Rɩlle tõnd be baab sẽn tar tõkre a ne sallmã yelle bõn bʋ nonglem tɩ d ning taab sallem sã n wa zĩ-zĩig n na yik bɩ f ning sallem fo zĩid n taas fo sẽn sõsd neba yãmb sã n wa na n welg taaba bɩ y leb ning b sallem. Rɩlle hadis kãng la d wa n tʋg n taa hadis ninga n gomd sasd bõn sagd hadisa d baasa yẽnda. Rũndã d yikda hadis ning sẽn pʋgda n yaa hadis Ribi bun Hirashin tɩ d na n tʋg n kelg hadisa nasbiisã karengo a ne Sheikh Zũndi la d yaool wa kõta vẽenem sẽn bɩ a pʋgẽ. Naam. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وعن ربعي بن حراش قال: حدثنا رجل من بني عامر أنه استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت، فقال: أألج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لخادمه: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان، فقال: فقل له، قل: السلام عليكم، أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال: السلام عليكم، أأدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل. رواه أبو داود بإسناد صحيح. نعم، للحديث كان يا بابا غفا حديث كوبني لبيسو بولا يب يا حديث ديغي ربعي بن حراش اللي يا تابعي بولت ربعي بن حراش قال أيلمي: حدثنا رجل راو يهني توندو لا راوي من بني عامر، راوي بودum bonti بني عامر، عامري penne. نعم، rel kawa pa tog rawa yʋʋr ye baa tɩ sãn mikame tɩ bãngdb sãn da niga pãnga gaframe sãnda pʋgẽ n na n vẽneg neda yʋʋre. Naam, la ka wa yeelame rao n yẽs ne bãmba min bani amirin, yi bani amiri, annahu sta'zana ala nabi sallallahu alaihi wasallam, togsame tɩ yẽ wa n kosa sore n na n kẽ Wẽnnaam nabiyaam nengẽ, Wẽnna pʋʋsã n tɩlga. Wa huwa mikame tɩ nabiyaamã fi baitin, a be zak pʋga, naam, maa t'a bee roog pʋga. Rel yaa sahaabga goam la sẽn gomda, sahaabga n dɩk n togsẽ a karen-biig sẽn yaa tabi'i tɩ yẽ wa n na n kẽ nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam, tɩ mikame tɩ nabiyaam be roog pʋga. Faqala, tɩ yẽnda yeele a Aliyu yalla m kẽ bɩ? Nam, faqala, t'a yeele a Aliyu yalla m kẽ bɩ? Faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tɩ wẽn tɩ n tʋʋm yeele Wẽnna pʋʋsã n tɩlga li khadimihi, yẽ sõgna, nabiyaam me tara a sõgna, sõgenda tɩ sã n wa tar tʋlsem ne bũmb ninga. Relle nabiyaam yeela a sõgna t'a yeel: ukhrij, yi, ila hada, n kẽng rao ning sẽn yaa n sok ne gesem kẽ wã nengẽ, faallimhu, n wilga alistidana, sor sẽn kot n kẽ to-to. Kẽng ra wã nengẽ n tʋg n wilga sor sẽn kote n kẽ ned nengẽ a sẽn segd yɛɛ soaba. Faqul lahu, sã n kẽng bɩ fɩ yɛɛla yaa qul, yaa fo ra wa yeele yetame yaa: assalamu alaykum, deng ning sallem la f yaool n sok n gese, a adkhulu, yalla m kẽ bɩ? Fasami'ahu rajulu, tɩ ra wa sɩd wʋme nabiyaamã sã n yeta tʋʋm-biiga t'a wa yeel yẽnda t'a yetɩ assalamu alaikum, ne poorẽ bɩ a sok n gesem kẽ bɩ. Ra wa wʋma nabiyaamã gomda kɔa. Faqala, tɩ ra wa me n kell yɛɛla tʋre a ka ba tɩ tʋʋm-biiga wa ye yẽ sẽn wʋm n sa wa a kell n paabe yeele: assalamu alaikum, a adkhulu, a ninga salem la a soke yalla m kẽ bɩ? Fa adina lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã kõ a sore t'a kẽ. Naam, relle hadisa wa woto. Naam, relle hadis kãngã mosã a wilgda tõndo ned sã n na n kẽ ned nengẽ, sora kota wãn wãna, sora kota wãn wãna. Sã n yaool n ges baaba yeelame baabul istizani wa adabi, baaba n na n gom sor n kõ ned nengẽ la zogd sẽn be be. Yãmb sã n ges yã wã taame yeele a Aliyo t'a n bal n sok n gesem kẽ bɩ, a pa ning sallem ye. Naam, tɩ b yɛɛla pa maan boto ye, deng ne ninga sallem naoora vugri assalamu alaikum, sallama poorẽ bɩ f yaool n soke a Aliyo yalla m kẽ bɩ? La hadisa wã n kõ vẽenem woto. Rẽ mosã hadis ning sẽn wata wa ne yã wã a yaa hadis rãmba n wẽn taaba tɩ d na n kẽng hadis kãngã la d yaool wa kõ taab nafã rãmb sẽn be hadis rãmbã yiibã pʋgẽ. Naam. وعن كندة بن الحنبل رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فدخلت عليه ولم أسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ارجع فقل: السلام عليكم، أأدخل؟ رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن. نعم، رلي حديث عن بعد للابن باس بابا حديث كلدة بن الحنبل، لله كلدة بن الحنبل يوم النبي ما صحابة رضي الله عنه لميك ما ترى مبيغة تبون دي صفوان بن أمية، صفوان بن أمية. Yeelame tɩ yaa yẽnda mabiiga la Kilda bn Hambal, bɩ yaa maan la pa baaba ye. Sãn da me yeelame t'a Kilda bn Hambal tɩ yaa Sofwan bn Umaya a tã pɔk biiga. Fãa yaa koees n wa kɔa la koa sẽn yaa vẽelgã yẽ yaa sẽn yeta Kilda bn Hambal a ne a Sofwan bn Umaya yaa pagã yen kõmba la pa naama ba ye, naagame la pa naag ba ye. La yaa tɩ yã wã yii Kilda bn Hambala nengẽ. La mikame t'a Kilda bn Hambal yaa ned sẽn tuub n kẽ li-laoongã pʋga, paalem dĩinã bãngr ka be, dĩinã vẽenem ka be. N kɩta mosã t'a yẽ mabiig sẽn yaa Sofwan bn Umaya wa rẽ tɩ a mak pakr yʋʋmde. La Sofwan bn Umaya tʋma a mabiiga Kilda bn Hambal a ne wala kado t'a tʋk wẽnd tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam, tɩ ya wala yetɩ biis n bɩ a pʋgẽ la zẽng sẽn pa rẽ ya wa rɩɩbo t'a kẽng n tog n kõ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam. Bon, Kilda bn Hambal me yẽ me sẽn na ya tuub paal n pa tar li-laoongã võora. Yẽ pa mi tɩ ned sã n na n kẽ ned nengẽ sõmba me n deng sora sẽn koto tɩ a pa mi ye, fo pa gete. Qaala, la Kilda bn Hambal yeel yã, qaala, a yeelame: ataytu nabiya, n wa Wẽnnaam nabiyaam nengẽ, Wẽnna pʋʋsã n tɩlga. Fadakaltu alayhi, wa ta n kẽ nabiyaamã nengẽ, walam usallim, la m pa ning sallame. Wilgame pa pʋ ye, bãngdbã yeelame tõe tɩ yaa zɩɩlem, bɩ maana a pa tar vẽenem tɩ ned sã n na n kẽ ned nengẽ sgb ninga sallame. Yẽ me rɩk yẽ me sẽn da mi yaa zɩɩlmã yɛla sãnda wa ta n kẽ n pa ning sallame. Naam, t'a yeele: fadakaltu alayhi walam usallim, kẽeme la n pa ning nabiyaam sallame. Faqala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, la Wẽnnaam nabiyaam yeela, Wẽnna pʋʋsã n tɩ la: irgi, lebg n yi. Sã n yiya, faqul, bɩ f yeele: assalamu alaykum, a adkhulu. Sã n yi bɩ ning sallem la f sok n ges yaa: a adkhulu, yalla m kẽ bɩ? Tɩ b sã n yet tɩ f kẽ, bɩ f yaool n kẽ. Naam, relle gomda waa woto. Rel kɩtame tɩ yãmb sãn ges hadis kãngã waa ne hadis ning sẽn laooga wã, a yaa wa hadis rãmba tɩ b maana wã leba taaba. Pipi soaba yeelame tɩ ra wa n ta n kẽ nabi yẽ t'a n sok n gesame: a adkhulu, a pa ning sallame. T'a n bala sok n gesem kẽ bɩ? Tɩ nabiyaam yeela tʋʋm-biiga yiiya la t'a ning sallem, la a yaool n sok yẽ sẽn sokda soaba yiib n soaba. Yẽ yeelame tɩ yẽ pʋd n kẽem, yẽ pa soke n kẽ bɩ m da kẽ, yẽ pʋd n pa ning sallem, yẽ t'a n bala n kẽeda mor bala. Nabiyaamã lebsa yɩnga lebg n yi yetɩ: assalamu alaykum, a adkhulu, ne pʋʋrã mosã bɩ yaool n kẽ. Rela hadis kãensã b yiibã sẽn naag taaba d sẽn paam yõod pʋgẽ, hadis kãensã wilgda tõnd sallama kos sor n kẽ ned nengẽ zogd ning sẽn be be yẽ dĩinã zogdo. Fo sã n na n kẽ ned nengẽ, sõmame tɩ f leb n deng ning sallem ne poorẽ bɩ f yaool n kos sora. Bel yãmb na n yã hadis rãmb sẽn loog tõnd sẽn da lagm n kõ vẽenem bãngdbã yõsa taaba sallmã n dengd bɩ yaool n kos sora bɩ sora kosg n dengd yaool ning sallmã. Tɩ bãngdb sãn da yeele tɩ reng ne ninga sallmã la f yaool n sok n kos sore, sãn da yeele tɩ f kota sora la f yaool ning sallem. Rel aya rame sẽn wa wa yeelame tɩ wãna: la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu, hatta tɩ yãmb wa kos sore la y ning sallem. Sãn da fasma aya ra zahira tɩ ra fasemdame tɩ sora n kot yaool ning sallem. La ade hadis kãensã b yiibã kõta tõnd vẽenem tɩ sallmã n dengd n ninge yaool n kos sore. Bon, nabiyaamã sũnname sãn tabend yell ning zugu yẽ la tõnd tʋm ne kɔa tɩ yaa vẽenega tɩ d yetɩ aya rã pa wilgdi tɩ yaa tɩ la tɩ sora kos n deng taoora bɩ d fasem bala tɩ yẽ n dengde. Aya ra yaa taqdim wa takhir n be be, aya ra renga sora kosg taoore lagm ne raaba yaa sallmã reng taoor tɩ sora yaool n kos mim tɩ nabiyaamã diirãmbã me a kõta qur'aana maana. Rẽnd ka wa hadiisã kõta tõnd vẽenem reng ne yeelame: assalamu alaykum, ning sallem. Ne poorẽ be kell tɩ a adglem kẽ bɩ? Fo yet assalamu alaykum wã baa pa ree salmã nanda. Assalamu alaykum, a adkhulu, fo naaga sallam ne sor kosgo. Bon, tɩ zaka soab tɩ wa alaykum assalam, udkhul, kẽ. A ne moora ningdɩ la sallam n kẽ bɩ n tõe n kẽem bɩ? Tɩ be tɩ tõnd me wa alaykum assalam sor beem tɩ f kẽ. Yã wã ned sẽn ning sallam n kell n naag ne sor kosgo. La fo tɩ assalamu alaykum, a adkhulu, tɩ pa leke. Fo le tɩ assalamu alaykum, a adkhulu, yiibu, tɩ pa leke. Assalamu alaykum, a adkhulu, tãabo, tɩ pa leke. Yẽ mosã la nabiyaame tɩ f lebg n looga tɩ d la kõ taab vẽenem sẽn looge. Bãngdbã tara yõs taab gom-kãng pʋgẽ. Sãn da yeelame tãabã sẽn goma yaa tɩlɛ tɩ tãabã sã n ta bɩs bas la ra leb n ning sallmã to bɩ hadisã fasengã bala. Yaa sãn yet tɩ tãabã sãn ta tɩ fo tara sor n tõe n kos tɩ yɩ boto sãn da yeelame bãmb dɩka hadiisã vẽenega fo sãn kos sora ninsal naoora tã tɩ b pa lek bɩ looge bãmba ka da woto bala yẽ la vẽenega la b rɩka Abu Musa al Ashari n kẽnga Omar bn Khatab nengẽ n kos naoora tã tɩ b pa kõ a sor t'a lebg n looga bãmb faama woto tɩ sãn da yetɩ yaa sɩda naoora tãabã yẽ hadiisã kõ vẽenem woto la sã n mi tɩ fooga ne ninga sẽn kota sora fo tara sãmse ane est ce que zaka rãmb meng wʋma fo salma sãmba sãm be be sakdame tɩ fo tõe n ning tɩ yɩ naoora tã la neb nins yeelb tɩ bãmb faamame tɩ naoora tã bãmb nengẽ fo sãmdame wo fo pa sãmbd wo salma sãn dag n ta naoora tã bala tɩ b pa gom bala bɩs loog bãmb yeela woto bãmb pa gom sãmbs goam be kɔa rel kɩta mosã tɩ hadis kãngã kota tɩ la vẽenem tɩ salma rengda taoore n yaool mosã sok n ges n kẽ be n na n paas lebe hadisã pʋga yaa sẽn wilg tõnd sallem toore sor kosg soore n kɩt yãmb sãn ge aya ra goma a yiibã fãa hatta tastanisu wa tusallimu ha tɩ y kos sore la y ning sallem aya ra ya vẽenega hadis kãngã me assalamu alaikum a adkhulu sallem yaa toore n kota sor n na n kẽ toore fo sãn ta tɩ assalamu alaikum bãng tɩ yaa sallem la fo ning yã b pa kos sor dɛ b sãn lek fo yetɩ wa alaikum salam pa yetɩ f kẽ ye b leka f sallmã yaa n na n kõ f vẽenem tɩ ned n be zakã pʋgã mosã bee ne fo sok zaka soab n ges yaa n tõe n kẽem bɩ wala bala yɛla yiib yembr la fo ning n sallem b reegame la f rat n kẽem wa neda soke n kẽ bɩ tɩ b yeel fo tɩ f kẽ maa be tɩ ra kẽ nan ye maa tɩ b sĩndi tɩ fo le sok n gese n kẽ bɩ salmã ye ninga b reegame mosã lebga sora kʋsg la sẽn data tɩ b le sĩnda fo le sok tãam soab tɩ b sĩnda a maana ya bõe a maana yaa ra kẽ loog wa b ne la tõnd ka wa dĩinã sẽn pa fasma mosã salmã sãn ning tɩ be tɩ wa alaikum salam la a sẽn tar kõom kɩtame tɩ fo nebã ka fasem dĩinã ned sãn ning sallem fo sãn ka pʋrɛ sãn ka fo ra yãg n dee salmã bala yẽ nengẽ fo sẽn dee salmã yaa be tẽ kẽ nina yẽ salmã yẽ salmã ningrã na a kõomã fãa tũu taab n kẽ zakã pʋgẽ fãa naaga taab n kẽ rẽnd yã wã pa sallem dĩinã sẽn sagla leb n pa sor kosg la woto wa fo sãn ning neda sallem yetɩ kota sore t'a a reeg f salmã la yetɩ f kẽedem la fo sãn ning salm n pa naag sor kosgo tɩ b reeg fo salmã pa yetɩ f kẽ ye wilgame tɩ b reega salmã bee ne fo tɩ f sok n gesem kẽ be maa tɩ zaka soab rengẽ yetɩ fo tɩ bisimila kẽe bisimila kẽe a sã n yel woto n sa yaa le bee fo le kos sor la bala ninga fo tõe n ning salmã n pa kos sore tɩ b yeel fo tɩ a kẽe yẽ bãmb n kõ sore yẽ fo kẽedame wa la fo ninga salmã fo pa yetɩ f kota sore ye tɩ b reeg salmã fo zoe n tar kõom rẽnd yẽnda yaa fasem sẽn pa malge yẽ yaa zɩɩlem wala tõnd sẽn zãad kɔa tɩ sõmam tɩ tɩpe la d malge n na n paas n be hadiisã pʋga wĩnda tõnd nabiyaamã alayhisalam nabiyaam sẽn n wilgda poorẽ dãmba zogdo vɩɩmã meng tara zogdo la a tara expérience tɩ yãmb sãn dat n na n taab n vɩɩm la yãmb ka bãng zogd ning yãmb sẽn tõe n vɩɩm ne taab tɩ sũyã menga yɩ laafɩ ne taaba yãmb mengã paamda zu-loees ne taaba wã yaa zogd sẽn wug tõnd woto na yella fo rao kẽng n tʋg n kẽ ned nengẽ na kẽne wa dɩk wa ned sẽn fasem wa hadiis kãensã yẽ nengẽ yẽ mim tɩ ned sãn ning sallem tɩ b reega sallem yẽ fasemdame tɩ pa yeta kẽ ye a soabã sãn dat n yã kota sore tɩ fo taa ning sallem tɩ neda reeg fo sallem fo bɩ a zakã pʋg kõom bala t'a sũurã yiki fo ba ne wakat kãngã sũurã me a bee bũmb t'a sũurã yik wa bala yẽ nengẽ yẽ pa kõ sore fo kẽ yã bũmb ning zakã pʋga tɩ lebg zu-loeese bɔn nina pa na n tõoga menga a na n togsa fooga sũ pa nonga fo yet fo kẽnga a zagd zakẽ la b riga fo tɩ lebg fitna kɔa rẽnd nabiya salam wugda a poorẽ dãmba zogdo la a leb n dat n tigm yɛla yiib ne taaba nabiyaam yaa karengã yɩla sẽn tigm ka wa ay atalimu bilfi'li walqawl nabiyaam wilga nebã a ne noor goama la a leb wilg nebã ne tʋʋma yãmb sãn ges noor goama a yeelame tɩ tõg n yeel yã wã yaa t'a yetɩ tɩ assalamu alaikum a ad nabiyaam menga wa ne gom-biisã ukhruj ila hada kẽngã zagl ning n tɩ yeela yaa t'a a yeele assalamu alaikum a adkhulu yã wã lebga bõe ta'lim bilqawl nabiyaam wilga neda ne goama fo pa ne poorẽ mosã tɩ neda sɩd tʋʋmda n sɩd tʋʋm tɩ a vẽenega rẽnd yã wã nabiyaam tigma yɛla yiib ne taaba bon rẽnd yãmb sãn ges yã wã mi nabiya sallam maana wã a pa yɩ beem wa neda pa ges tɩ b paoogã yẽ a leb n pa ges tɩ b yaala yẽ neda mim tɩ yẽ pa mi ye la nabiyaam kõ a la bãngre t'a sak n dee bãng la a pẽge sã n yaa tõnd rũn-kãngã fo sã ned sãn ning ned sãn ta fo zakẽ sok n gesem kẽ bɩ tɩ fo yeel yã t'a ning sallem reng ne yeelame tɩ assalamu alaikum yaa la a kos sore lebgra zabre ay lebgra zabre tɩ tõnd yella pa sek woto ye. Tall f zaka ya zabr sẽn moon bala woto rẽnd wã fãa ya tõnd n ka fasẽn dĩnda tɩ kom dĩn võora. Lislaam pa sõm tɩ b togsa lislaoongã zʋgr tɩ a sũurã yik ye. Yẽ lebgda waoog meng n tar fo f zãma tar tudgri dĩinã pʋga tɩ b maan fo pʋ-peelem tɩ fo zabdẽ yem tɩ waoog meng n be yella pʋgã. Fo ned sã yaool n tar waoog meng ne Wẽnnaam dĩinã fo sũur me pa na n manege. N na n le paas n be hadiisã pʋga yaa wẽnd lislaoongã maana kẽesem tɩ a belem yaa wɩsgo a ne sagl taab ne manegre la gɩdg taab ne sẽn kisi la a leb n maan kẽesem tɩ a belem a ne tõnd mengã modg n bãng nabiyaam salem sũnna n dɩka n kẽes tʋʋm pʋgẽ la ra maane yam yaal yaale a ne nabiyaam sũnna pratikre ba nabiyaam sũnda ma sẽn degl woto wã t'a tõk ne wala vɩɩmã yɛla yaa yẽ n paasa tõnd ne taab nonglem yẽ zẽkd beem la yɛl sẽn be tõnd sũyẽ wã ne taab sʋka yaa yẽ zẽkd yẽ fãa kɔa la tõnd sã tus zogr kãensã n dooge la tõnd na n vɩɩm ne tõnd mengã alhaala man yɛɛla tõnd moora la tõnd n dog n mika soaba tɩ yẽ me ne dĩinã pa fõgen taaba tɩ yã wã soab rat n vɩɩm dĩinã vɩɩm fo rat n vɩɩm rog n mik vɩɩm tɩ yãmb yaool lislaam n na n taab zag yɛnga yãmb pa na wʋm taabe na wa zabra taab n gigdẽ ned yaool wa pa tar zabra bida rel yã wã la hadis ning sẽn baasde tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ d wa n paam vẽenem ning n kõ taabã pʋgẽ Wẽnna kɩt d rɩka n kẽ tʋʋm pʋga naam relle hadi-kãng me saa ne baaba dẽn mo sãn na n longa baab sẽn pɔgde ya baab rãmb koabga la 14 la a yembr soaba naam. باب بيان أن السنة إذا قيل للمستأذن من أنت أن يقول فلان ويسمي نفسه بما يعرف به من اسم أو كنية وكراهة قوله أنا ونحوها. عن أنس رضي الله عنه في حديثه المشهور في الإسراء قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثم صعد بي جبريل إلى السماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معك؟ قال محمد. ثم صعد إلى السماء الثانية والثالثة والرابعة وسائرهن ويقال في باب كل سماء من هذا؟ فيقول جبريل. متفق عليه. نعم للحديث كان ya baab tẽng la wã tɩ baaba me ya baab rãmb koaba la 14 la a yembr zĩig tɩ moora la yetɩ baabu bayani woto yaa baab sẽn na n kõ vẽenem anna sunnata tɩ yɩ nabiyaamã sũnna ida qila lilmustadini b sã n yeele ne ning sẽn kota sor n dat n kẽ wã man anta fo la ãnda yẽ yaa fo sẽn tar ning sallem ne zak noor la f sok n gee a adkhulu t'a soaba pa zaka pʋgẽ n dee fo salma la a sok n ges yaa ãnda ba ne pa na yãg fo kẽ rẽ la a reng n sok n bãnga soaba tɩ b sã n sok fo n gese fo yaa ãnda an yaqula tɩ baaba rat n kõ vẽenem tɩ b bʋʋ nonglem tɩ fo yeele fulanun ad yaa zagla togs fo yʋʋra kɔa fulanun yaa zagla fa yusammi nafsa la Imam Nawawi yeele fo sõmba me n pʋd fo menga yʋʋra tɩ bãng yʋʋr ning fo sẽn dat nebã mi fo ne wã pʋd ne bima yu'rafu bihi pʋd yʋʋr ninga wa mi fo ne yʋʋr ninga n mi fo n boond fo ne yʋʋr ning tɩ b mi ne wã pʋd ne min ismin ad tõe yaa wa yʋʋre tõe yaa yʋʋr la fo tara t'a yʋ-kãna nebã baa tar n boond fo tɩ yaa fo yʋ-peelg kɔa aw kunyatin tõe yaa yʋ-bɩndem a Bukar baaba maa Mahmud baaba tɩ Bukar baaba sãn yeel bala ned ning fo dat n kẽ soaba meng fasemdame tɩ yaa fo yʋʋr la b rɩk n kõ fo tɩ yaa yʋ-bɩndem tɩ nebã mi fo ne yʋ-kãngã fo me mi fo sã n togs yʋ-kãng bala a na n bãnga ned ninga fo pa ne a yel aw kun aw ned yaa woto yʋʋr ning fo sẽn tara la fo togsda wala b sãn boond fo t'a a Buka koɛɛga a Bukara koɛɛ bilgr kɔa fo pa get tɩ yaa zãng ye tɩ yaa wa nebã sẽn boond fo mengã pa zabd ye pa yelle fo togsdame tɩ yaa yaa na yella a bãng wa yʋʋr ning fo sẽn tara soab la fo togsda ha tɩ bãngdbã yeele baa tɩ sã n mikame tɩ yʋʋrã pʋgẽ pẽgb n be wa tõe n boonda neda Sheeka zagla wala Sheikh Mohamad la boanda Sheikh Mohamad tɩ nebã mi fo ne yʋ-kãngã fo n taa n ning salma n kos sora tɩ b sok tɩ yaa ãnda wa fo sã n pa na Sheik zagla n yeele fo yʋ-peel la woto b pa na n bãnge bãng be tɩ wakat kãngã sagdame fo tõe n na yʋ-kãngã ad yaa Sheeka zagla na yella n sokda wa bãng fo sẽn yaa ned ning kɔa yẽ fãa yil kɛb dĩnã pʋga a pa yelle sã n mi tɩ boonda fo karsaam yʋʋre ustaaza zagla fo yetɩ ad yaa ustaaza zagla baa yaa bo zakara me tara yʋʋr n boond fo wa fo pagba yaa a tõe n boonda fo t'a laagi sã t'a laagi bala mim tɩ ya zaka soab fo yetɩ ad yaa laagi mimba tɩ zakarem na n bãngame tɩ ya fo. Ma b tẽ bãmb me boondame t'a bõn baaba, tõe n yãka bikasngã yʋʋr n boond fo t'a bõn baaba pa ratame. Yãmb la mi tɩ moorã pɔka pagsba toolem pʋʋnda a sɩd yʋ peel la woto kɔa, yẽ me yetame moorã wugl la woto. A tõe me n dɩka bikasã yʋʋr n boond bõn baaba sãm ya woto sa yaa fo togdame tɩ yaa bõn baaba tɩ bãng tɩ yaa fo pakda ka tɩ f kẽ yẽ woto la dĩinã sẽn bʋ nonglmã. Naam, la a yeel mosã wa karahati kawlihi la b kisga fo sẽn na n yeele ãna ad yaa maam, yaa maam tɩ b yaa ãnda maam pa ned yʋʋr wɛ f ba get la wa nas la sẽn wẽn woto kɔa bõe kɩ tɩ b kisg yel bãngdbã yeelame yaa n kɩ tɩ b kisg ya maam, ya maama aya toore ya wa a tõe n kẽes ãdem bi waoog n meng kɔa. Bala ya wa fo rat n yeelame maam la yãmb yaa n pa mi fo yella yɩɩda pa mi fo togs yʋʋre ya wa fo yɩɩda ne kɔa, fo yɩɩda le wa yãs ne zak noor yaa Bukare, yaa Mahmudu, fo ges fo yɩɩda ne kɔa fo ya maam wɛ maam la y pa mi bon a yaa waoog meng sif yaool n pa rat lislaam yɩ waoog mene de tɩ b yeela fẽn togs yʋ peel la ba tɩ bãng yaa soab kɔa. Naam, bõe yã wãna baaba mosã bõe ne hadiis wa diis na wa baab kãngã fãa yaa sẽn wilgd tõndo tõnd sã n da n kos sor n na n kẽ ned zakẽ tɩ ya wa lill n be tõnd ne a soab sʋka t'a soabã sob tɩ ya ãnda fo toga fo yʋʋre ra ye tɩ yaa maam ye b kisga yẽ yaa maama wɛ dĩinã b kisga lame. Naam, n kɩt moã tɩ hadiis sẽn na wa pipi yaa hadiis ye Anas bun Malikin radiallahu anhu fi hadisi al-mashhur. Anas tara hadiis b mi tɩ ya hadiis wooko fi l-isra la ya hadiis ninga nabiyama man nan talla ndu saahõ a Jibril nan dur nabiya sallam saahõ ne nabiya be Makka tɩ ya nabiyalma wa yʋʋm pii yĩnga n tar n kẽngde. Naam, a yeelame qala Rasulullah ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yeelame summa saida bi Jibrilu ne poorẽ Jibril rʋʋ ne maam ne gom-kãngã yaa sã n wa n koog a kẽ gomda sʋk n yãka sẽn data bal kɔa. Bala hadiisã waglem yɩɩda woto. Bala hadiisã yeelame tɩ nabiya sallam be roog pʋgẽ Ummu Hani pagb ning yel tõnd sẽn da goama soab yel tɩ looga sẽn yaa nabiyaamã saam bil-biiga yeelame tɩ yẽ nengẽ la nabiya sallam be tɩ malɛk rãmbã yii wa zẽka be ne yʋngã sʋka n yiisa be mosã n tall n kẽng Baitul Maqdis n tog n ta be tɩ nabiya sallam pʋʋra ka ra yi tɩ yʋng-kãngã la nabiyamdãmã fãa nabiyam yɩ limam n pʋʋg ne nabiyamdãmã fãa gilli n kɩ tɩ b boala tɩ imam mursalin nabiyamdãmbã fãa limam t'a pʋʋsa nabiyamdãmbã ra ka rɩ yʋng-kãngã ne poorẽ Jibril wa ne burak. Burak yaa bõn-zõmdg buudu la mika mosã tɩ ba tõe n dɩk n sɩf kɔa bala pa sõm bõn-zõmdg tõnd tõe n dɩk n bilg ye la d sẽn mia tara na wã naase tõe ya wa wed-moaga wala bõang modɛl woto ya we-rũngã ya wa rũng buud bala kɔa subhana ya rũng woto la yeelame t'a sã n yãkemda yakemda ye a nifã gesg tɛk la na yakemda rẽgemda a vitesse kẽ a vitesse a sɩlg pa tõe n bilg ne pa metro dũni ka na pa naan bũmb tɩ tõog n bilg ne a ye bala yã yakemda yɩ woto a reglga zĩig-zãrem Jibril t'a n sẽbg yẽ n hira noore tɩ b kẽ maan na n fɩ Dakara yi ne poorẽ mosã t'a Jibril na n dɩk nabiyaam mosã tɩ b na n kẽng saasẽ yẽ la a zom yã b boond tɩ Burak rel n tʋg n ta sa ya yẽ la b tall n kẽng saasã yopoe wã yaa n lebg n sig tɩ fa gĩnd n pa ta ye yɛla fãa maana boto sã tɩ mak kɩf dãmbã yetɩ a madi fo me da maan woto ye ra maan woto tɩ bõ sã n maan woto a yɛla na yaa melga wɩsgẽ ges wa tõnd yida Makkaane n kẽng Baitul Maqdis kiuda tõnd maanda ne me yaa fo sẽn zom yogem tɩ yogemda tõe n kẽnd sõma kiuda d maanda n ta tɩ ne rẽ fãa gil kɛpɩ tɩ fo wa yetɩ yʋngẽ la b tar fo n kẽng be ka ne Baitul Maqdis meng ya kiu kẽnd zĩige tɩ fo da yetɩ b yii ne fo be n kẽng saas yopoe wã n lebg n le wa tɩ pa gil pa ta ye a la be tɩ wa ye ha Mohamad le wa ne yelle ne mosã la goama kẽne wa t'a Abubakar Siddik hʋʋma ra wa goama la ya tɩ bõe tɩ b togla tɩ a Mohamad sãn sɩd yeela gom-kãngã n tara hakɩka m kõn sɩd ne t'a wa t'a nan bab tar kibara meng nabiyaam pʋʋda tɩ Abubakar Siddik yẽ sẽn wʋm tɩ yetɩ nabiyaam n yel bala ya sɩda pa baood na y sok ned a to a wẽna kõr sɩd kũuni. Naam, rel yaa yẽ yʋʋn-doogrã tɩ boond tɩ yʋʋn-doogre rel la Jibril yeela hadisa yeelame tɩ nabiyaam yeelame summa saada bi Jibril t'a Jibril rʋʋ ne yẽ ila sama'i dunya n tʋg n ta dũni saasẽ wã tõnd ne saa ninga yẽ la boond sama'u dunya fastaftaha t'a sẽn ta wa bala saa fãa tara malɛk rãmb kɔa tɩ bãmb n gũuda t'a taa n kos tɩ b pake istaftaha a kosame tɩ b pake saasã me tara ragme tõnd sẽn ne a woto wã saasã tara ragd pa yaade yãmb ne baa malɛk rãmbã tɩ sigame rʋʋme sigame rʋʋm wã pa sẽn dʋʋd yaare saasã me tara pɔt rãmbã tɩ be la b tũud n sigda be la b tũud n dʋʋda. Pa bũmb ya tõnd n pa ne bal quoi la malɛk rãmb mi pɔt rãmbã n tũud n dʋʋl la b tũud n sigd rẽ kɩt mosã tɩ alkurana pʋgã Wẽnnaam goma saasã rag noe yelle. Naam, rel a yeelame t'a tog n taame n kos tɩ b pake faqila la b soka a Jibril yaa man hada ya ãnd la woto bala b sok ned ning n gomda wã ãnda. Malɛk rãmbã sokda Jibril yaa ãnda qala la Jibril yel yaa Jibrilu ad mam yaa Jibril a pa yetɩ ya maam la y pa mi maam la yãmb fãa taoor soaba a pa yel woto ye la Jibril yaa malɛk rãmbã fãa taoor soaba a Jibril yaa malɛk rãmbã fãa yẽla fãa gil kɛb taoor soaba fo pa yẽ yẽ me la Wẽnnaam zɩsg n tʋg yɩl malɛk rãmbã gilli la a yeelame tɩ ad yaa Jibrila qila la b yeela yaa wa man maaka la ãn naafo pa me mim t'a sãn kot pakrã yẽsẽ yãmb sãn yaa Jibrila ye bee kos tɩ pak la sẽn tʋʋm la ya rʋʋd la a sigdo la mo sãn dat n wa neda tɩ fõn pa minim watẽ wã yaa pa tõe n kẽ woto wa ne la b kos sor wa tɩ b soaka n ye wa man maaka la ãn maafo qala la yel yaa Muhammadun ad yaa Muhammad ya yẽ n be ne maam tɩ bãmba pake tɩ nabiyaam salam do Jibril rʋ neebe n kẽng saas ning n pɔgda yiime soaba mosã n tʋg n ta be mosã summa saada ila samai athaniya tɩ ne poorã Jibril kẽnga saasa yiim soaba fa saftaha n ta be me n kos tɩ pak qila tɩ b soke man hada ya ãn la woto qala be me Jibril yeelame Jibrilu pʋda yʋʋra ad yaa Jibrila qila la b soka yaa wa man maak ya ãn n mag fo ãn n be ne fo qala la yel yã Muhammadun ad yaa Muhammad n be ne ma t'a yel mosã wa thalisa kʋʋkɔ yĩnga saasa tãab soaba me a Jibril tʋg n taa be n kos sore tɩ b sok t'a yetɩ yaa Jibril tɩ bãmb me sok n ges ãn n be ne fo t'a yeta Muhammad wa rabia saasa naasã soaba me yɩ woto hal n kell n kẽng wa sairihinna n tall n kẽng saasã a yopoe wa fãa gil kɛp sẽn na n pak saafã sokdame tɩ yaa ãnda t'a yetɩ yaa Jibril ãn n be ne fo t'a yeta Muhammad talla woto ha tɩ nabiyaamã ne Wẽnnaam wa tʋg n paam taaba saasa yopoe wa baasã wã wa yuqalu tɩ la b yetame fi baabi kulli sama'in saa fãa gil kɛp rag noore b yetame yaa sokdame man haada ya ãn la sẽn kõt sora fa yaqulu t'a Jibril yeele Jibrilu ad yaa Jibril muttafaqun alayh la hadikãngã ya hadis n malge tɩ b boone wã tɩ hadisu almiraj aw hadisu lisra walmiraj. Naam, relle nafa sẽn be hadis kãngã pʋgẽ pipi yaa sẽn wilg tõndo tɩ bʋʋ nonglem dĩinã pʋga fo sã n na n kos sor n kẽ ned nengẽ tɩ b sok ya ãnda bɩ fo menga modg n togs f na bãng fo ne yʋʋr ninga me tar n boond ne fooma togsrẽ bala fo togs fo sẽn yaa soaba pipi a lakda ne n soabga n yi ne ning n sokda wã nengẽ a leb n kẽesda basem yam bala nebã zagsã mosã nebã pa prɛ na n kẽes ned fãa wa ned sãn ning sallem fo sok tɩ ya ãnda t'a toga tɩ ya fo tẽng ned ya fo nong ned ninga basem yam wa zaka sakda pakr mosã wa n kẽ la surtout tʋg n be zãma ninga wã tɩ ya fitna mo neda wa t'a ning salem ned zak tɩ f sok tɩ ya ãnda fo pa na n kõ fo n yaa soab yaa a kẽeda zakã soab rabeem la ne soaba wa bala fo pa mis pak f zak noor tɩ b wẽ fõn lugla bala wakat kãng mosã wã yaa maam fo yaa ãnda pa kẽ n pak wɛ bɔn wakat kãngã yã fo sã n pa kõ vẽenem sõma tɩ b gɩt tɩ b ka na n pak zakã noor tɩ fo lebg n looge tɩ lebg beem alors ke nebã pa leb n tar basem yãmb b zagsã ye mosã lebga tɩla ye tɩ fo meng kõ fo vẽenem fo yaa soaba ay baa mikame tɩ ya wa bilgr yaa wala fo sã n tas zakẽ na n pak fo n tã wa zag ning tar soneri wa maas ning korse fo tã n kogse tɩ wa zaka rãmb wata so tɩ ãnda bala zak wo zaka sã n mi tɩ wubra sã n na n zemsame zak pa pakd woto wa zak wo zak tɩ wubra sã n na yãk neng zak wo zak mosã fo menga wubra koamba ned sã n ta n zĩ zaka soneri wa mata tã n kogsame tɩ page fo na yeela pagba la koamba sã n ta pa pakde b reng ne yãsame n sok n ges ya ãnda tɩ b togs yẽ ne ninga rata ãnda sã n mikame tɩ yaa fo la b rata zaka soaba la b rata ĩmma fo beeme maa fo ka be fo sã n beeme yaa b yeele bɩ a yĩnga tɩ d kẽ n togs zaka soaba tɩ fo ket n yãs be bala wɛ bala fo pa tɩ n dat wa kẽ ned zak n tɩ ya wa fo zak wɛ maa fo me n degd wɛ pa sakd woto wɛ ne la fo tall sugri tɩ b kẽ n togse zaka soaba tɩ yel ka be tɩ kẽ n kõ a la sore maa yẽ me yi maa t'a ye tɩ b yeela t'a kẽng la a lebg n wa wakat kãngã yaa ninga yẽ wã tara beem sɩda fo loodã n bal wɛ tɩ na lebg n wa wɛ sã mi tɩ fo yaa zaka ned wãnna pak tɩ fo kẽ yaa fo n togs yʋʋra yaa tɩ yaa zagl la tɩ pak tɩ fo kẽ wɛ dĩinã sẽn wub ne tõnd la woto la sã n mikame wãn fo yaa lislaam n be fo zaka pʋgã zaka sã wẽ korkor woto fo pagã sẽn wudg woto n ta wa bala yaa fus n ta n wẽ rao li t'a ne rao ling tab t'a beoog n bas mosã la a na n wudg n kẽ ro yaang nek sotre fo yẽ wã yaa mal éducation yẽ wã yaa wubr sẽn pa manege wubr sẽn pa zems bãng tɩ tak kãng pʋgẽ wã ned la b tẽ n wẽ ne guug n lubi. Maa wẽnd ne budaoog n lubi bala pa le yaa basem yãmb zĩig wã. Rẽnd kom-bõonegã fãa segd n wubame yãmb zakã sẽn korsa bala mim tɩ zags n be yẽ zakã sẽn zags n be tɩ yaoog gãn yẽemã zak wa gaafare tɩ d gãn yẽemsã yaa bãmb yãmb la mi tɩ pɔk koos mengã wakat ninga hala sɩngrã ka wa ra bãmb n da bɩ a zug kɔa la sẽn yel woto ka pa tɩ rat n faasa gãn yẽembe sã n wa leb wa yaa pʋg-koos n meng zĩiga wala tɩ maneg gomda woto ra tɩ b tuuda buud kɔa sãn leb wa yaa pʋg-koos ne zak yaa pʋg-koos n meng maa baare sẽn pak woto wa pa pagde fo sãn pɩʋgd zakd n fo me tõog ne gesg bala fo me tõe n gesa fõn dag bala sẽn loog fo yã wã pa lislaam tɩlg zak la woto lislaam tɩlg basgd a bãngame tɩ a wubri fo sãn min mus zaka raar fãa pak woto bala daar fãa fo sãn wubg zaka rãmb ne woto bãng tɩ fo wat n datame tɩ sũn kãngã meng sade bala tõe n sa ye tɩ sũn wẽnga bala bilma boto la fo mengã sãn minim fo zaka korsdame n na n kẽ fãa a koosdame maa t'a rĩsoneri maa ning sallem tɩ b sã n wʋme bɩ bɩ sok yaa ãnna fo sã n wubg zaka woto wẽnd sakd bʋd fo zaka korsda raar fãa kom moonegã fãa sãn mine woto bala ba yaa bɩ kɩdgã tɩ Wẽnnaam bʋmda tõe n korsame la a lake a sã n yĩng tɩ bala a ningda korse la fo sã n bo wubg zaka woto n sa fãa bala sallmã n tar ningrã fãa goamã fãa sora kos n kẽ wã a yõoda fãa zaka sẽn na n pagã wa zaka sãn zoe n deg vɩʋ tɩ ned sãn ta n yãsẽ fãa bɩ ne zaka yaa yɛɛlame la yãs n kosd bala yãs n kosd zĩinde ka be wa sã leb n mikame tɩ ned sãn ta n ning sallem zak pʋga pag bɩ wurudã bal n na n tʋg n ta n bag zaka fus bal yaa sã le ya woto me yaa sora kosg pa leb n tar yõod wa bala fo pa ratame yã fo zaka rãmb la fo pagã sãn zot n pakd zak wotone fo koamã zot n pagsd zaka woto kom puuli daa ning t'a baa ligis n pagd fo zãmba bu-mengã misiyãmã na n wa fo koamã zaka pʋgẽ fo menga pa bãng kɔa rẽnd kɩta mosã tɩ zagsã mosã la tɩ tõnd me kogl zagsã la d wub pagba la koamba na kẽnd ning sẽn na yɩ sõma baa tɩ daa ninga nina tõe n yɛɛsda wala yẽ neba bala nina n getame tɩ wala fo baaba bilgri maa fo baaba kasem bilgri maa fo kẽemã bii maa fo yaoomã biiga a sãn ta zaka noore tɩ zaka rãmb sãn yi na n sok tɩ yaa ãnda la a sũurã sẽn zot n yiki maam la yãmb sok tɩ yaa ãnda aske ne tõe n paa yɩng n bãng foo la yãmb yaa wʋ mam koɛɛgã yãmb pa mi fo pa ne min kɩta mosã tɩ wala pagbã sãn be zaka pʋga bãmb sãn taga tɩ sɩd yao bɩ sɩd kẽem na wa yeelame tɩ b paooga bãmb wa yĩnga bãmb sã wʋm koɛɛga baa bãmb mi tɩ yaa rẽ bala yaa pakr bala bãmb sã wʋm koɛɛga mimba tɩ yaa zaka soab kẽem bɩ yaa yaoold yaa pakr bala non yã wã pa wubr malg wa baa tɩ sã n mikame tɩ ya woto yãmb mi a soaba tɩ y na n pakame yaa y sogenda y mens wa kẽd n dɩka y sʋta la y rɩk sẽn sõm n dɩke la y maneg zaka alhaal ninga neda me sẽn kõn kẽ tɩ wa yɩ zãng ne yãmb la yãmb ya tõnd ne tõnd sãn baood na n yãas n na n dɩk bũmbu a na wa yeelame tɩ tõnd paoogã nina tɩ ned f n loogame tɩ maam wa n ta yãmb zak no ne tar woto rẽnd n na ned f n loogame bal wa rẽnd wã fãa pa wurb malg ye rẽnd tõnd tall sugri fo sã n wat ned zakẽ bɩ fo waangã meng ra wa sẽbge bara fo mengã zogda sã pa malge la fo pa mi sor sẽn kõt n kẽ ned zakẽ fo sã n wa bool ned woto zaala mam pɩʋʋga fo zakã la pa mi fo ye la a pɛlengã fãa sẽn yike bala mim tɩ yaa ning fo n tʋm zakã pʋga a sũurã fãa sãama nina tɩ b bood tɩ m wa tag zak wã ra wat mam ka be bala fo waangã meng weoodra bala fo yaa ned yaa yaare fo sã n kẽ wa zaka pʋga fo na n maana yaa tɩ namsa mo lislaam pa segd yɩ woto sõmam ned sã wa yetɩ ned sã n wa wʋm tɩ fo pɩʋʋga zak n bɩ a sũurã meng noome bala a miime tɩ fo kẽnga ne zogdo a miime yaa fo kẽ ne zogd kɔa sã n tar zak noor n mik tɩ t'a a meng ka be tɩ a pagb n be be yaa fo tɩ m yaa ning sallem bala wa n na bãnga la tar logr bala sã n wa le wa kẽ n dɩk goeele zĩig tɩ fo ne pagba zĩig mosã tɩ yãmb n kõor sõsg ne taaba yã wã yẽ pa lislaam tɩlg zogd de fo wa yaa soab fãa fo sã n maan yã wã fãa fo lislaoongã kɩt n data gesg rata malgda naam rel kɩtame tɩ hadiis kãngã kõta vẽenem sã n sok fo be tog fo yʋʋra tɩ b bãngẽ tɩ bãmb me yama gãande naam n na n paas yiib n soaba hadiis kãng wilgda tõndo ned ning n kõta sor n na n kẽ wã a kõ vẽenem tɩ b bãng yẽ sẽn yaa soaba a pa yãk yel yaa yẽ a tõe n yɩɩ ne fo meng yʋʋra tɩ sã n mikame tɩ yaa yʋ-kãngã la b mi ne fo a tõe n yɩɩ ne yʋʋra tɩ b sẽn boond fo bala nebã la sẽn tar yɩ ka tɛka la nina wat n kõ la yʋʋr ning woto baaba wa sẽn kõ a yʋʋr ninga rogem wankate tɩ nebã fãa mi ne yʋ-kãngã fo zaka la me mi fo ne yʋ-kãngã fo n ded zĩig ning na n tɩ kos sora bãmb yaa yʋ-kãngã la b mi yel ka b fo togs yʋ-kãng kɔa baa tɩ mikame tɩ yʋʋrã pʋgẽ yɩlg meng n be be fo pa togsd tɩ yaa wa waoog meng wa wa mama tɩ yaa seeka zagla tɩ fo yeel woto tɩ pa waoog meng ye fo meng mim fo sãn pa yeel tɩ pa na n bãng ye wa fo sãn ta ye tɩ yaa Abubakare wa tɩ bãmb yaool n mi tɩ yaa sheikh nebã boolame t'a Sheikh Abubakare fo da tɩ yaa Abubakare bãmb meng pa kõt sɩd tɩ Bubakar zaalle yaa Bubakar ning bãmb me wã kɔa bala fo togsda Bubakar zaalle wat kãngã bãngdbã yeelame fo tog yʋʋr ning n mi ne fo baa sãn mikame tɩ a waoor n be yʋʋrã pʋgẽ la fo reng pa waoog meng yaa sẽn na yɩla bãng fo sẽn yaa soaba yã wã la dĩinã gãneg n kɔa rel wã fãa yil kɛb yaa vẽenem n be lislaoongã pʋgẽ Jibril me ne a sẽn yaa malɛk zɩsg yaa malɛk kasengã. Ne ne fãa yilli a pa maan waoog meng n yeel malɛk rãmba ay maam la yãmb yaa yam pa mi a pa maan woto yaa togsa a yʋʋra bala tɩ woto yaa wubd ne tõndo ned fãa yil kɛb segd n dɩk zao-kãngã tɩ fo wa na tɩ kos tɩ zĩig wo zĩig fãa b sã n baood n na n bãng fo yaa soab f n tɔgɔ fo yaa soab bala tɩ dĩinã yẽ sẽn gãlg la woto naam relle yẽ me saame tɩ na n long hadiis ning n pʋgda wa naam. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: خرجت ليلة من الليالي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده، فجعلت أمشي في ظل القمر، فالتفت فرآني فقال: من هذا؟ فقلت: أبو ذر. متفق عليه. نعم relle wotome ya hadis nan paase ya Abu Zarr al-Ghifari d goama yelle sõor yaka bima fihi al-kifaya ila Abu Zarr nabi yam sahaba radiyallahu anhu. Qala Abu Zarr yelame: kharajtu mam wa yime laylatan ayati yunga ila mam yi min al-layali yiwa yunda pusi aha ya wa zarfu madha zarfu zaman yunga ila yi wa yi min al-layali yi yunda pusi fa iza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a imi kam te wenten tuma wẽna pʋʋsã n tɩlga yamshi wahda a kẽnda a ye yẽ me yɩ a zakẽ n ling Wẽnnaam tɩ n tʋʋm kɔa alayhi salatu wasalam tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm kẽnda yembre bɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm kẽnda yeela fa jaaltu tɩ mam maama Abu Zar mosã jaaltu amshi tɩ mam kẽnda fi zilli lqamar ay kiuga maasmã pʋgd mam kẽnd nabiya yã nabiyam yẽ yiim bala n seg nabiyaam sẽn kẽnd tɩ yẽ me kell sɩng bala n kẽnde la yẽ n kẽnda ya nabiyam poor la yẽ be la y pa pʋgd nabiyam woto ye yẽ geta zĩig ninga kiuga maasmã sẽn be wã n kẽnd be tɩ kiuga maasmã bɩ maana zĩig ning sẽn yaa lika yãmb la me tɩ kiuga sã n wa yi woto zĩig sẽn be be tɩ vẽenemã tɩɩmã bũmb roog sẽn pa lil zĩig ning bala yaa vẽenem n teesdẽ wã la wa zĩig ning yaa wala tɩɩsa n be be yãmb na n tɩ mikame tɩ kiuga vẽenemã pa yãmb n kẽ tɩɩgã maasme bɩ yaa lika woto la a na tɩ yeela kɔa a yeelame tɩ yẽ kẽnda lika tõe n yaa wa lalsa maasmã la a kẽnd donc yẽ pa rat n kẽnd kiuga vẽenemã pʋga tɩ nabiyaam yẽ yẽ bon yã wã yaa riwaya tɩ n wa n kõ vẽenem t'a a yeelame tɩ nabiya salam kẽndame tɩ yẽ yi tɩ yẽ solge n be nabiyaam poorẽ wã n kẽnd pa tɩ nabiyaam yã yẽ bala tɩ bõe yĩnga yẽ sãmbame tɩ nabiyaam pa rat ned a pa rat ned yãagã n kẽnd kɔa yẽ fasemda woto nabiyaam n yɩ a ye woto wa tõe tɩ nabiyaam pa rat ned naagã n kẽnd ye la sẽn zema tɩ yẽ yiim wã yẽ pa rat nabiyaam me bãnge tɩ yẽ pʋgd lame tɩ yẽ solg n be poorẽ wã mosã yẽ me tũud bõe kiuga maasmõ a zĩig ninga kiuga vẽenemã sẽn ka be wa be la yẽ me tũud n kẽnda faltafata la nabiya sallam wa n vẽlgame fara'ani n yã yẽ la be wa yeelame yẽ me sẽn pʋgd nabiya sallama yẽ kell n pʋgda n bala la yela nabiyaam sã ra tʋlsem bɩ yẽ sõnga bala la yẽ pa rata yẽ ye faltafat tɩ nabiyaamã wẽlge nabiyaam wẽlga a poorẽ fara'ani a yãa yẽ a vẽlgame yã mam faqala tɩ wẽn tɩ n tʋʋm yeela man hada ãn la woto bara yẽ la sẽn kẽnd lik wã wa yẽ sẽn kẽnd zĩig ninga nabiya sallam pa tɩ n bãng ne ning la nabiya soka man hada ya ãnda faqultu mam yeel nabiyaamã yaa Abu Zarrin fa bana ya pʋda a yʋʋra ka a pa yetɩ yaa maam pa ned yʋʋr ye a yeelame yaa maam yaa neb fãa yʋʋre faqala Abu Zar a yeela bala Abu Zar ad yaa Abu Zar dẽn sahab sã meng na kẽnda la woto fo ka na n tʋl n yã hadis baa ye sahabga sabab ning sẽn wa woto yaa wa sabab kãensã ne a taaba tɩ b soka tɩ ya ãnda t'a yetɩ ya maame fo pa na n tʋl n yã yõ sahab sã pʋgẽ a togsdame tɩ a yʋʋra Abu Zarrin yaa a Zar baaba rẽnd yãmb n ges ka kũnia la a sẽn togsa a yʋ-bɩlmã a yʋʋra mengã pa togg wa togsa kũnia ya Abu Zarr muttafaqun alayhi hadith kãngã ya hadis Imam Bukhari ne Imam Muslim yiisi rẽnd hadisa woglem yɩɩda woto bala hadisa pʋgẽ talla saglse la goam nabiya sallam wa n gom n kõ Abu Zarr tɩ yaa basem yam goama nong taab goama mabiir goama la moarame rɩka hadisa pʋga zĩig ning t'a tõk ne baaba ay bɩ maana soka Abu Zarre soka ya ãnda t'a Abu Zarr yetɩ ya yẽnda bɩ la hadis kãngã pʋga tõnd fasemdame tɩ dĩinã pʋga sakdame tɩ ned yel sã wa yaa libsg ne fo bɩ sok ned ninga yel sẽn yaa sobsa yaa gẽdg ne fo maa fo yɛɛsdame ba bilgri fo wata sã zakẽ woto yʋʋl lika pʋga la fo yã ne t'a leb sɩɩme tɩ la kote ninga n yãsbe t'a yãasga modɛl la pa noome a yãasga a yella yaa libsg fo nengẽ kɔa a yel ka bɩ fo kolg n pʋʋsa la soka yẽ fo yaa ãnda la togsã yʋʋr wa sã n sok foome bɩ ra zabdẽ fo sã n lis laam tɩ ned wa t'a dut ne fo n sok fo zabr ka ye ya bo tog bala mam yaa zagla. A soaba tõe n mii fo wa tõe n pa mi fo. A sã n pa mi fo n sa bala yaa fo tog yaa ad mam yãk ay woto la woto n dat n maan la kẽngã tog leb ned zak lalg n bal n yãsbe tɩ b sok fo tɩ yaa bõe sokd la woto fo mi nebã wãna pa sakde yẽ pa lɩlaoongã zogd lɩlaoongã zogdo fo sã n pa nin-bãn la pa nin-wẽngã sa tɩ ne t'a dut ne fo n soke togs fo sẽn yaa soaba sã n bal wa a se gom be yẽ wã pʋgda la sã n wa lebg zab toog fãa fo ya bãnde fo ratame tɩ neb kẽ gãaga fo lam sẽn tʋm lim-limi rẽnd wã me pa sakd dĩin pʋgẽ ye rẽnd lɩlaoongã pʋga kõos sore fo sã n wa yẽ ne t'a yella yaa lib lisg ne fo pa tar yella a yella vẽenem maa fo yɛɛsda a yella fãa dĩinã kõos tɩ f sok n bãnga na yel n bãnga soaba tɩ f sũurã paam laafɩ kɔa tɩ f yama gãande la sũurã bʋke dĩinã meng n kõ sor ne kãngã naam n tʋg n yɩɩda sã n wa yel kãensã buudu yɛ fo wala fo na n be lik pʋgẽ f yembre ned wa be fo poorẽ n kẽnd wã fo na n be lik pʋgẽ kẽnda ned wa be fo wa ʋʋm tɩ ned n be fo poorẽ fo n vɩlg fo bame rẽnda fo yãas n sok wa bala yã wã yaa rabeem zĩiga basem yam kaarg zĩig la woto rela fo soke la fo bao vẽenemã soabã zugu tɩ yaool n tõog n sake kẽnem wã naam ne la a liikãngã me a kõt la vẽenem tɩ sakdame tɩ fo sã n yã ned t'a yella pa fasi fo nengẽ pa vẽenega bɩ sok fo sã n soka soaba dĩinã yeelame tɩ yẽ me soab lek ka wa yãmb sãn ge Abuzar lekame a ne yʋʋr ninga b n mi yẽ wã a yʋʋra la a bõe Abuzar re a kũnia wã la woto la yãmb sãn ge hadiis ning n laooga a Jibril leka ne yẽ meng yʋʋ peel ninga Wẽnd sẽn kõ-a wã nan pa ne tɩ ka wa Abuzar lekame ne kũnia f mõrame goamã a yiibã fãa a tɩ fo yɩ ne yʋʋr ning me mi ne fo maa yaa fo yʋʋre maa yaa yʋ-bɩndem yaa kũnia naam la hadiis kãng me saabe tɩ na n kẽng hadiis ning n pʋgda wa. وعن أم هانئ رضي الله عنها قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل وفاطمة تستره، فقال: من هذه؟ فقلت: أنا أم هانئ. متفق عليه. نعم لله دي كان مي يا هدي هند لوغي أم هاني يتين وين تنتوم نغي نبي يامن عليه الصلاة والسلام توين النبي يام سور قوم تبيغ فاطمة لودة لسوري فقال توين تنتوم با بولوان سوكا أم هاني من هذه يا أنصب لوتو بلايلم تين وين نغي سلم فقلت مام يلي أنا أم هاني يلم أنا أدمام أم هاني مام يا هاني ما للكوا يمي توسا يوبينم yʋʋr ninga sẽn tɩ nabiya sallam mi ne yẽ wã yẽ la sẽn togsa kɔa sẽn bala tara yʋʋra tɩ f sẽn pa wã ye la minimã me n bɔna ne Ummu Hani sã n yeel woto bala nabiya sallam fasemdame tɩ yẽ me yell ne yʋ-kãnga rɩla hadɩ-kãngã yaa hadiis n da looge tɩ d pa na leb yãd hadɩ-kãng n le wogl naam. وعن جابر رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فدققت الباب فقال: من ذا؟ فقلت: أنا. فقال: أنا كأنه كرهها. متفق عليه. نعم لله كان يا جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جابر بن عبد الله يلي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وين النبي يمن وين بوسان تلغى فدققت الباب وفي رواية فضربت الباب وتا وزكانوري فدققت أي ولا تنان دام كوكوتو وتا فدققت الباب أي فضربت الباب يوتا وين نبي ياما سكنوري فقال توين نبي ياما يلي عليه الصلاة والسلام من هذا يا أن لوتو فقلت تمام النبي ياما أنا نه قوم نيم هن كيسيغا ولا هن واكاو صحابة كان يلي جابر يلي أنا أرياما فقال توين النبي ياما يلي أنا ويا يا نبي أنا نبي ياما يلي ما قوم نكوا أنا تي لمرة لا ويلي كأنه تلف سانجي نبي ياما يلي قوم نتوتو يلي ما ففهم تي ونبي ياما كرهها أكيسيغا قومنا أجابر تي أنا بتوقع سيورا فهنجي نبي ياما يلي ما تي أنا ya wani da na fo ne na ning salam fo so ko nge ya anda teti ya mam ti fo ya mam ti fo ya mam ya mam la fkele sini woto mi to pa pian we ya mam ya mama ya wa mi to fo gom da passé ma quoi parce que ti ya mami bala pami ya mam ya an so bla yi sanan to sa fiure laka annahu ti ya wala nabiya ma kariha nabiyam kisga gomda ti nabiyam ti ana le ba yi ma gomda be da di kanga atara riwaya ram tama han komenem tajabro wa nabi yama nenge alayhi salatu wasalam la ya aba abdallah ramana kalam ane samdi samnan da be zukwa tajabro wa nabi yama nenge da to wa bo samda fongore yamne mi tajabro me aba bala abdallah aba wa mi sahaba ti mi sahaba la ba mana kalam Uhud zabdare na'am. La ba wa sẽn ka yaa samda bɩ a bao zug tẽ na yik wa nabiyaamã nengẽ mosã wãna n bao yella f yʋʋg la a gɛɛbr yãmb n ges hadiisã pʋga pa wa n wĩ t'a wa n dat n kosa sor n kẽ yeelame t'a a wẽe rã-noorã yaa n dat n kos sor n kẽ bɩ la ninga sã yaa sor kosg yaa rãn wẽ me sor kosg bɩ yã wa yaa bãngdbã sẽn tall masar dãmbã zug bon le paasd soaba yɛsa naam nabiya sallam yetɩ a sẽn yetɩ wãna nabiyam tɩ ana ka annahu karihaha ya wa nabiyam kisga gomda n kɩ tɩ bãngdbã yeele tɩ sãnda yeelame tɩ a gɛɛbr sẽn wa n wẽ porta bãmb fasemdame t'a gɛɛbr ka wa n dat n kos sor n kẽ tɩ sãnda yẽla sor la rat n kos n kẽ a gɛɛbr yaa sasa goagle sallmã yel ka na n linga n kẽ bɩm da kẽ wã pa na n linga tɩ sãnda yẽla rat n kosa sor n kẽ a ra na ning sallem la a leb n sok n gesem kẽ be la a gɛɛbr pa wot maan woto baa ye pa ning sallem a pa wẽrg noora n yeta n sok n gesem kẽ be a taa n bala wẽrg noor tɩ bãmb rame tɩ bãmb fasemdame tɩ pa sol la a kote tɩ yaa rẽ kɩ t'a pa ning sallem tɩ yaa ratame tɩ nabiyaam yiibã tɩ b yã taab kɔa raaba nabiyaam yi tɩ b yã taaba bãmb dãmb yeele woto tɩ bãmb tikẽ wã yeele wilgame tɩ rag noorã wẽeba pa sẽn wẽnd na n kos sor n kẽ yaa sẽn wẽnda tɩ nabiya salem yi sãn da yaa sẽn dat n kẽ zakã pʋga a ra na ning n sallem la a kos sore yã wã yaa fasem tɩ bãngdã sãn da yeele bãmb neeme tɩ baa t'a sãn pa ning n sallem la a pa yetame kẽ tɩ la rag noorã me wẽebo yẽ me yaa sor kosg na kẽndr wa yẽme t'a yaa sor kosg na kẽndre ne wala fo sẽn tõe n ning sallem tɩ zakã rãmb pa wʋme fo me getame tɩ fo sã n wẽ rag noorã la b na n wʋme tɩ bãmb ne tɩ yẽ ra zakã noorã la wẽeba t'a rɩkda sora kosg zĩigi a pa rɩk sallem zĩig ye a pa rɩk sallem zĩig ye la a rɩka sor kosg zĩigi bala b sã n wẽ ned porte rat n ta soab pẽneg yaa sẽn dat n kẽ wa maa rat n yeelame tɩ yell wa t'a soab na n pẽneg n sok n yee yaa ãnda fo yaool n kõ vẽenem t'a rɩkda sor kosg zĩigi bãmb dãmbã fasma wotone naam la mosã wã naam goamã pʋgẽ mim tɩ hadiisã kõta vẽenem so-koata sẽn na yetɩ ãna wã tɩ b kisga lame mora me baaba pʋgã yeele wa karahati qawlihi ana la b kisga mora sẽn na ned so-koata sẽn na yeele ad yaa maam rẽnd kisga la sẽn wa ka wa gomda yeelame tɩ nabiya salam yeelame tɩ ana ka annahu karihaha rel fo yetɩ yaa maama n pa togs fo yʋʋra n yem tɩ b kisga lame dĩinã pʋga rẽn kɩ tɩ mosã tɩ fo ges ka hadiisã pʋga ana wa nabiya salam pa pẽg gomda ye tɩ yẽ me yaa sẽn kõt vẽenem tɩ fo base fo yʋʋra togsga b mi fo ne a soaba n na n yetɩ yaa maama dĩinã pʋga b kisga lame naam d yã wala vẽenem sẽn be hadiisã pʋga la bãngdb sãn da maan nid pãng n yeele tɩ a gɛɛbr sã n tog n wẽ rag noorã sãn da yeelame tɩ baa tɩ sãn mikame t'a ratame n kos sor n kẽ nabiya salam zakã pʋga yel ka be yẽ me sakdem tɩ yel bud ka be bala a pa na n kẽ ne rag noorã sẽn koka bale a na n kẽeme neb sẽn koka b na n wa yeelame tɩ yelle sã n wa tɩ yelle yaa be ĩmma b na n sokame yaa ãnda wa nabiyaam soka t'a yetɩ yaa zagla ĩmma yetɩ m kẽ be tɩ be t'a kẽ maa be tara kẽ rẽnd yẽ fãa yil kɛpɩ bãngdbã nem tɩ yel ka be rẽnd gom-kãngã tõe n sõnga wala rũndã zamaana n yaa soneri rãmb zamaana bala zak ninga fo sã n ning sallem be fo na n yãasa be n ta beood ned meng pa wʋme me zaka ala sã n ninga wã pa fo meng sẽn tõe n ning sallem ned wʋm fo sallem be a wa tõnd zagsã rũndã yaa malg n me zak kẽenga n maan pod bɛd n ning lalsã meng tɩ b zẽka le kẽ me ro-bɛda n maan rota fãa n ning vɩta zaa ning nina zak meng sã n ta n kẽ zaka rãmb sẽn vɩ menga zaka soab meng yɩl n bãng zaka rãmb sẽn bee menga ned rek tã bala baa yã sẽn tãs zaka ned fãa na wʋmda rel la gilgde n leb ka n gilg n ges be zagla yãmb ka be ka ne ne me ne meng kẽ menema zaka pʋgd b gẽesdã n pa ne fo pa gete zaka belg n keem zakãng pʋga fo sã n tɩ ta n leb be yã sẽn tar salmã ningr yaa ninga be fo pa na mik foo be la bãmb dãmb ninga soneri fo ta n dɩ soneri wa donc dĩnã pʋga soneri wa riibame naam yẽ me yaa salem kosg bal nasaara wã me tõe n yeelame tɩ tõe tɩ yaa lɩ-laoongã salmã kosgã na kẽnd la yẽ me karem yã tɩ yẽ me développa wa n wa ne tʋʋm tɩ paala tɩ yaa wala yel-kãensã ne a taaba fo me sãn ta bɩs ne soneri tɩ ko yã pʋgẽ wã zaka rãmb me wʋm tɩ ned n dɩɩr soneri wa wakat kãngã bãmb me tõe n wa sok n ges yaa ãnda wa b sã n pa rat tɩ fo kẽ yaa lebga nana wa yaa b sĩnd bala wa sãn rĩn kongẽ kõ looge sãn rĩn kongẽ kõ loog a maan sugda f loog mosã yẽ zabr ka be wa yaa salem la b ning tɩ b ree tɩ be tɩ b kẽ tɩ b ree tɩ b ra kẽ tɩ lebg fitna kae sãn lebgã wã tɩ b tolg n sĩnd mosã n pʋd n pa salmã yaa tɩ b rĩn rĩn kõ looge bãngd beelame tɩ sã n soneri wame na ra tã la b kõf fo sẽn dɩ fugu tɩ kʋma fo yãnesda sɩɩ n kol bilfu bala pa tõe n dĩ bala tɩ kʋmba tɩ fo zoe n yã sẽn zabd n bala wa b ra mi fo tĩig wɛ ãa fo rĩidame n yãnes sɩɩ tɩ bilfu fo me get tɩ tã ning fo sẽn yãnesa seka wa ned me sogl n wa wɛ tɩ ned pa yit fo le rĩ yiib n soaba la b le yãnes sɩɩ. Tɩ ned pa rãmb pa maande fo rɩ taab n soaba la b le yãgse tãab n soaba fo sã n dɩ yãng tɩ kɩ t'a sɩ yaa bɩs loog wa mi tɩ sũ-ne rĩ wã yẽ sã n baas sãamã n bala yaa nebã wʋmame sã mi tɩ ne be be b wʋmame b sã n wʋmame la pa wat n yaa yẽ wilgda bõe ya wẽnnaam tɩ wa illa nabiyam tɩ wa illa fargi wa in qila lakum irji'u farji'u wa imma tɩ zaka rãmb beeme sã n mikame tɩ b beeme la b wʋmame la pa yet fo kẽ pa rat fo kẽ wɛ sã n mikame tɩ b ka be yaa wilgame ned fo rĩib n yɩlemdẽ wã mosã yaa ãn la f rata wʋm mosã ned ka be la rẽnd yã wã a tõe n yɩ tɩp tɩp ne tõndo yɛla sãnda b développa la meng rũndã rũndã menga n maan tɩ fo sã n yãs zaka noor fo ning sallma caméra b ninga buyo bil woto zaka pʋgã fo n da ning sallma tɩ b ta be wa b nee fo b zoe mi yẽnd ning kɔa mosã yaa fo kẽ beesra kẽ wã mosã kae fo rat bes togs yaa fo rat besra togse zoe miime tõe n yãs be meng n gom ne fo fo m lekdẽ kɔa sok tɩ yaa zagla gom ne fo la b get fo yẽ fãa gilgb la sã lebg tʋʋm tɩ paala tɩ lagm n dɛga wa sã n mik tɩ fo wa yãs ne la a saasa yaa bɩ kalas la fo yãs ne zaka noorã mosã bab kẽ n bol sodaas tɩ b wa mik fo be bõne la ned wã fãa tʋʋm tɩ paal sẽn lagm n wa n yols yɛla kɔa rẽnd dĩinã pʋgẽ yẽ ned pa sõm n kõ ned zak n tɩ b pa kos sore sor kosame sẽn malge fo sã n wa kẽ ned zak n bɩ mik tɩ soaba yarem tɩ fo kẽ zak pʋgã me kõom hal n tʋg n tã n ges bãngdbã nidgã pãnga hal n tʋg n wilg zak pʋg kõom pʋgã sãn tã n kẽ ned zak pʋgẽ gesgã meng rata gũusgu ned bool fo war wa fo n tã zĩig wã ayo yaa kal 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 n ges roogã yĩngr n ges siki n dɛga ka bãngdbã yeelame yã wã pa yaa tɩ dĩin n wa yetã yaa harame la yãmb sãn get neb nins yaa b responsable yaa neb sẽn mib me võora b pa tar zao-kãngã kɔa ba ned sẽn yaa ned complète nedẽ wã a sã n ta n zĩ a gesga menga contrôle la wala yãmb ges wa big tara wa rɩk wa tẽng naaba maa wã yãmb bãngda n ta n zĩ bala n tar woto bala wẽnesg woto tɩ yãmb menga sã n zĩ n get yẽ wã yãmb mim neda yama meng pa pid kɔa bala ges to woto tʋ ned yam ned neer sẽn pa log n kae woto sã n bala nin tɩ ra sã n ta n zĩ a gesga fãa contrôle dame fo ba ne rẽnd ned sãn kẽ ned zak n kẽ ned roogẽ gesga menga tame fo gũus ba neda sãn zĩng fooga zaka pʋga fo sãn pa gũus gesga fo na wa tʋg yã yel ninga tɩ wa lebg yaa mam sẽn kẽ zak zak mam yã woto tɩ lebg zãnga f fãa rata gũusg kɔa zogdo fo pa ne rẽnd kɩtame tɩ dĩinã a wuga tõnd yɛl-kãngã n na n paase kẽ ned zak pʋga n dat zams n yã fo pa ne kɩtame wã nina sã n kẽ ned zakẽ b n pa kõ a sota kẽng zĩig ninga fãa na n sãagde b n pa kõ a sota kẽng a sãada be fãa fo sã n kẽ neda yet fo zĩnd ka d fo t'a zĩnd pa tar bala n kẽ ned zak n bat ned fo tɛɛrame dɛg fo t'a n ges fo nata bala wẽnemsã be wã fãa rata gũusgde ba nabiya sãm yeela tõnd hadis maneg pʋgẽ ned la kẽng n tʋg n zĩnd ned waoor zĩig ye kẽ ned zakẽ zĩig ninga b sẽn welg tɩ yaa yẽ zĩig la be wa fo ra kẽ ned zakẽ n tʋg n zĩnd be sãn baa soab n kõ fo sore la ninga fo sãn ta n kẽ ned zakẽ yaa fo tõe n bãnga sẽn yãk zĩig ning tɩ b mi tɩ ya be la a zĩnda yaa yẽ na n yel fo tɩ f zĩnd ka d fo zĩnd wa la yĩnda pa mi ne dɛ a sãn da n yetɩ yẽ kɩta t'a n kẽ woto bala a baooda sẽn dat bala n ta yeg zĩig bala tɩ zaka soab zĩnd tɩ a sũurã fãa yõogd ne zogd ka ye yĩndaare fo ka lebd n paam zakãng n kẽ kɔa maa tɩ nina kẽ zaka pʋga tɩ lebg neda pag yell n pakẽ fo pa tol n bool madame t'a wa pʋʋs maam wɛ wa fo paga bɛ a yiim la village sẽn ned n tõe n tʋʋl n tõe yã village sẽn neba bãmb n tʋʋl n tõe bala bãmb pa faam yɛla võora bãmb n da n kẽ fo zakã tɩ fo ne bãmba ba yaa buudã pʋgẽ woto minimã tɛka bala buudã tɛka n pa yã fo paga bala fo paga fo yaa yãmb pa bola t'a wa pʋʋs maam wa wɛ maan sugru wɛ bo fo pa ne a yẽ ned zak n da ned pag yã pʋgã fo kẽ ned zak tɩ yaa paga yell n pak fo nina meng wa tɩ yaa tɩ pagba kẽnga raag fo pa ne tɩ lebg wa tõnd meng maaname ne kẽ fo zaka meng tɩ fo paga wa pʋʋsa lebg wa yaa tɩlɛ aye pa tɩlɛ wɛ fo na n maan f meng n dogl f meng sɩlakre tɩ wa yaa pagba yiime yaa wã fãa yaa fo sẽn tagsde tɩ fo sãn ka bool pagba tɩ wa pʋʋsa a na n taala fo tɩ fo menga rat bala n déclare wilg tɩ pagba sẽn pa wa pʋʋsa yaa b sẽn kẽng raagã yĩnga yaa tɩ la tɩ wa pʋʋsa la pa tɩ lɛ wɛ wã fãa rata gũusg kɔa la tʋg n kẽ ned zakẽ tɩ wa yaa tɩ fo pagba bɛ fo pɔg bila a maana wãna n pa tol n mi wɛ wã fãa yɩl kɛb zoe wẽnnaam na yaa wa yẽ sor zug n pa bãnge fo sã n tɩ yã sora zug t'a paam yetɩ f pa na sõnga yaa bɩ kẽng n meneme tɩ dĩinã sagla tõndo fo sẽn yã ned zuda y fãa sor zug bɩ sõnga pa baood n mi ned pʋga bala nebã mind kã mam dalil wa tɩ wa wa fo pagã menga mam yaa mia lame sɩda mam meng sãn kẽne sɛg sor zug tɩ be tɩ mam ned pag la woto m na bãnga sɩda ya sora zug yaa yẽma wãn pag la fo kẽne sɛg yaa tɩ b be problème pʋgã tɩ fo défendre fo sã n yã t'a be problème pʋgã fo ka na sõnga yaa basa tɩ ambulance na wa rɩka lame basa ambulance bee nebã fãa yĩnga rẽnd wã fãa yaa tab rɩɩra tɩ yaa yɛl nebã sẽn mi n dɩkd n wat ne n dat t'a pag bal n get n bal kɔa paam ned pag bal n ges bal n paam n tɩ sɩf ne sã yã paga a yaa wook bed tulgumdi fo pa gete sã yã paga a ra yaa pʋg-koɛɛga yaa n tɩ rɩk nin-bil woto ges wã fãa. Ne pa kẽnd neb zakã t'a pa yi ne zãng kɔa rẽnda tõnd gũus zao-kãensã dɛ a pa zog sõma ye nebã ra pa mi neda pag ye nina meng vɩ ne neda t'a be ne a pagã yʋʋm sã ned pa mia ye fo n kẽ zãka vugr bala fo n kẽ vugr bala fo nifra sed pagã bala fo na ne pagã yɛl n tɔgɔ pagb sãnda me mam na n gomda ne a rapa pagba yẽ tõnd lislaam pʋgsa rũndã n pa gom lislaam pʋgã ning ka fasem dĩinã dɛ ningdb nikaab rãmbã la b ning gãnam ning so-sɛdsa ned woo ned sẽn tõe n gũusa zak ne bãmba bɩ a gũus pag wo pag ne fo zak rãmb sẽn pa ta tõkre pa rogem n be be ye pa fo ne a yaa rogem pa yel baa ye yaa minim woto bala waoodg minim saka minim bala lislaam pʋgsa lebg n waa ne vɩɩm modɛl la to tɩ pa vɩɩm yaa sõma kɔa t'a rata manegre lislaam pʋgsa sãn da n zĩi bãmba sã n wʋm ned zirkr be ned fur bala maa ned yell bala maa bũmb tɩ ned fura pag bala bãmb nengẽ bala baa bãmb meng pa mi zaka menga rẽla bãmb yik bala n vẽ sãn yaa sũn mõna bala a yaa rẽnda bãmb vẽ sẽn kẽng n tɩ mang zak zĩiga tõnd sãn kẽ taab yaa roto fãa pa zems dɛ ned fãa gũusa zaka fo sã wa tã n kẽ fo zaka pʋgẽ mik pag n zĩ be ne sotre la nikaab rãmbã fẽe n bol fo zak rãmbã sok n ges yaa ãnna sokdãmb wã nabiyaamã meng ra pa kẽed n mik pagã zakẽ n pa sokde nabiyaam kẽ zaka daare n t'a mik pagã be tɩ nabiyaam sok tɩ yaa ãnda tɩ d maaysa togse yaa pag sẽn wa yaa n bõosdẽ la a tara koamba ayi mam kẽ n gẽes rɩɩb n pa yẽ n dɩk tãmaro biis ayi bɩ a tãmaro bi yẽng n kõ paga t'a rɩk n bok woto n yãk yen kõ a biiga la a yãk yen kõ yã wã la a basa menga tɩ nabiyaam salam yeele nimbãan-zoɛ pag ning pagã sẽn tʋma koamba Wẽnnaam kõ vẽenem t'a yaa arzẽn biiga ne tʋʋm kãngã sabab nabiyaam da pa kẽeda zakã n pa sok wɛ yãmb n ge pag ning sẽn ning salma nabiyaam pa soke yaa ãnda t'a yeel mam yaa Umu Hani tɩ fo bãng tɩ yaa fo tẽng neda yaa fo zaka neda yaa fo buudã neda yaa fo paga neda t'a yaool n sakr zĩndig wã bɩ bõe rẽ mosã basem yãmb beem wã la ning nikaab woto bala n da n kẽ ned zak n bala tɩ b sok n yee fo yita ye pagã pa mi foo ye zaka zob pa mi foo ye yaa tɩ m wa n na n pʋʋs lame la fo yii yɛ wa kẽ ned zak n na n pʋʋs fo pa tar sɩd la ninga fo sɩda sãn pa yaa da yʋʋs n tʋg yaa to tallmã n lebg kurkur yaa a tõe n kõ fo zot fo tʋgd n kẽ neb zaka tɩ yãmb yaa sũn moẽnd ne taab yĩnga est ce que dĩinã yeela tõnd fo yem ne taab yaa roto la lislaam pa kẽeda zak n mik pag n pa sokda sokdame bala pʋg bi-bees n be be tɩ b ratame n kẽ nebã zags n maan enquête rãmba n dɩk nebã zags yɛl n yi bãnga tɩ pagba sẽn be zagsã pʋgẽ rũn-kãngã wã ned zak yel meng fɩlg pagba sã n wʋme b tõe n yik n zemsa taaba n yek taab zĩig n na n kẽng n tʋg n maan enquête n bãng n ges yaa sẽn be pa sɩda wallahi lislaam pʋgã zogd la yã wã n gomda pa kɩba ye koe yaa n tar kaset rãmba zĩn woto bala n wẽ no-keem ned zak yelle sɛga taab zũdgr bɩ furi zĩn woto n maan no-keemde ned zak yelle tɩ neb kell zĩnd be n maan délégation tɩ sã woto bɩ d yik n tʋ ges yaa sɩd bɩ tɩ b kell yik be lislaam pʋgã ning nikaab rãmb la gãnem koe n kell yik n tũ taab woto n kell n kẽng ned zakẽ n tʋg n ta b n ta wa pa yɩl minta nu ay tɩ b kosa sore tɩ b wa n na n kaag n bala bala b wa n bãnga b sẽn dat n bãnga soaba bõ ges yã wa vɩ-kãngã wa n kɩdme wã ned fãa contrôle la zak dɛ ad la a ning fo ne pagã sẽn pa wʋm taaba ad yaa zao wẽng ning n kẽed zakd fo pa mi ye fo ne pagã sẽn da vɩ ne taab tɩ noomã wã tɩ yãmb gã taab tɩ vɩɩmã wa yik n teke tɩ yãmb lebg fe tɩ wʋm taab kaya maag yĩng contrôle fo zaka sõma n bãng ãndame n kẽed be fo sẽn wat n ka be yaa ãndame yita fo zãn ta n kẽ mik tɩ pag wa zĩ beene t'a sõodame tɩ fo sokd be tɩ pa mi fo yetame sok n ges ye bõe la a wãnnama t'a wa n na n pʋʋsame yɛla t'a yik n lo kõ sore ned fãa yɩ woto a zak n dɛ tõnd n be sãma n ning rũn-kãngã wã ned fãa ke modg n contrôle la zak sõma sãmb fo zaka wãadem rã yaa pag sẽn ning sotre bɩ a ning nika bɩ a ning gãrãmb bala fo zoe maana basem yam bala n dɩka n tɩɩs ne fo zak rãmb la t'a tɩ yaa zood la tõnd dat n yõk la zood pa yõkd woto ye fo sã n deeme fo paamda yelle ma biiga n togsd woto dɛ yẽ pag sẽn wat yẽ pag nengẽ woto bala ningda nikaab rãmb ne a sota woto tɩ yẽ maana basem yam sã n paam tɩ yẽ wã yɩs zao-pɔkẽ f pag zoe yẽ sõma bala b na sagl taab ne neere yẽ ne pagã wa yik n yaa wus walle tɩ yẽ lebg n dɩkd yẽ ne a pag zu-deesã meng n togsda zoa tɩ m datame tɩ f sagl pagã mik yaa yẽ meng n sãam yella kɔa yẽ sẽn togsa wa t'a kẽng n zĩnd ne pagã yaa fo sɩda yeela mam tɩ woto la woto yẽ pa mi tɩ tõnd yella yɩɩda yẽ sẽn tẽeda wa a na bãng tɩ tõnd ne yẽ pa ye yẽ yẽ sẽn maana soab basem yãmb n wẽneg n wat ne goama woto mik yẽ zakã menga yẽ sãn yi loog tʋʋma yẽ sẽn loogã bala ned n kẽede neb n yɩ neb a tã yẽ pa mi yaa neb ning yẽ wa na n bãng pag ning sẽn kẽ ne zagsẽ wã tɩ yẽ na n maan contrôle maan enquête b baa ye yẽ sẽn mika be yaa pagba soog meng bala yɩ tɩ b sɩd zags wõnd bala yĩd bala yẽebd n bala tõnd menga woto kõnt ned fãa contrôle la zak fo ra bas fo pagã t'a kẽnd nebã zag sẽn yaare pa burkĩnd la woto ye fo pagã sẽn kẽnd neb nins zagsẽ wã b ne fo ya bõe yaa rogem bɩ yaa bõe n be yãmb sʋk tɩ b kẽed woto bon a na n tɩ rɩka yɛl wa fo zakã wã la a kẽng n tʋg n kẽes ned zak me yelle yaa woto n be koe tõnd me sẽn togsd wala yaa y maan pʋ-peelem tɩ ned fãa gũusa zaka fo sã n wa yãd ned t'a kẽed be tɩ fo pa me a soaba zak pa yaare bala ãdem-bi zak yaa yãnd zĩiga. Ne zã tã n kɩ fo zaka yaa pagã le fo zakã wã zĩig tɩ wẽn lɛɛr yibe n zĩ be pa yik ne yẽ ne zakã rãmb ya bõe ya bɩ la rata t'a zĩig tar fo zaka contrôle yaa pag n fẽesã yõore tɩ yẽ gese yaa pag n sẽka fu pʋgẽ sãne tɩ yẽ gese rota fãa t'a wa bãng fo rota fãa la bãng fo alhaala fãa fo wat wʋmda fo zaka yɛl n be yĩng n yeebde tɩ yaa fo pagã ya woto fo biig ya woto fo zaka ya woto yaa ãn n yiisi ya ne lẽ n maan basem yam t'a wa kẽ zaka la a pa sõm ne zaka kõom ye zak yaa ãdem-bii burkĩn zĩiga yaa tɩrlem zĩiga ned fãa sɩbɛɛna tʋg n yɩ lɛɛm sẽn na n bʋɩ sak pʋga yagsã ned fãa bãng vɩɩm tõnd pa tõe n kẽ taab yaa yɩ be tõnd kẽ taab yaar woto dɛ vɩɩmã ya contrôle vɩɩmã ya gũus n be vɩɩmã pʋga ned la vɩ yaare wat n tʋg n yãmba bii ning t'a zaka yẽ zaka yɛl fãa yaa yẽ yags n gomda ya yagsã n dee yẽ zaka yɛl tɩ yaa tɩ ne a pagã n pa wʋmda yagsã naag taab n tʋẽ la b sõng paga tɩ zab tɩ pagã zoe yi tɩ yak ning ree pagã n kẽesa roogẽ t'a gãaneme ya bɩ vɩɩm la woto fo pa tar buud la est ce que fo lislaam taas ya fo ma bitaasã yaa b pa fo neb la ninga fo zaka zude konga fo bor lila wala ne ha fo yak la pa lislaame yã wãn na n kẽed fo ne pagã sʋk n paasde est ce que yãmb sora yɩkda taaba fo sẽn yetɩ yen ning tɩ fo gã tɩ ya dĩinã yẽ nengẽ b kenga paga yaa kengre yaa bõe dĩin la woto wã fãa yir kɛp mosã yaa ya tõnd n vʋɩ yaara wa ned fãa yɩ sɩbɛɛra zakẽ tɩ nebã fo ya nin-wẽenga fo sakd ne fo sõs t'a yã ne tɩ pag t'a wa le fo zak wã zĩig fo ba me fãa riga sok n ge yaa bõe la rata t'a togse n wa n na n sõsame fo yaa ãnda wa n na n sõs ne fo zak rãmba yɛla t'a yik n kuli la sok n ge fo sɩda kõo sor tɩ wa be ka be pa neb sɩdb n kõt sor wa ya neb sẽn yit reeda zurkurmã furi n soog meng bala wa kẽ neb zãgsã bala zĩig gomd yaare la b sõsdb n dat fo bãne b n dɩk nebã yɛl n wat be wa zĩig togsdẽ wã b na n dɩka neb yɛl n kẽng be n tog yella pag ning sã n wa t'a n kẽ fo zakẽ yaa sɩda yel bala t'a tʋɩ raar fãa a sã n zĩnd fo zak rãmbã yaa sɩda yẽ sɩda sẽn maan woto wala yẽ sɩda sẽn ya woto wala ninga fooga lislaamã fo na n basã zaka tɩ pag bad n kẽnd n tʋʋd b sɩd fo zakẽ wã ya solution la a baood be b na n tʋʋda b sɩdbã fo zakẽ wã tɩ fo pagã me pa tʋ fo n kõb la sõsgã sã wa kẽngã taoore ned fãa tara a sẽn togse rel lislaoongã pa wuu tõnd yaad dɛ d gũusi ned ning n na n kẽ fo zakã pʋga t'a yaa paga bɩ a yaa ra wa tɩ yaa manegd kõom la a na n yɩ neer ne fo zaka bɩ tab n la soab kõom yel ka be la ãmba ned sẽn na n kẽ fo zaka bala tɩ fo mengã pa kõn tɩ yaa wãab ne fo zaka la sãang la wẽng ne fo zaka bɩ gũus fo menga tõnd da togsa histoire ka sẽn looge rao sẽn yiibã yaa woto ba tɩ pag t'a n kẽ yak pagã n yeel pagã yaa zao-pɔka tɩ a wa yã yẽ tɩ b kẽng furi tɩ pagã yetɩ mam sɩda mam sãn pa mam boolem sɩda m sɩda bee va yaase sãn pa mam boolem sɩda mam sã n kẽng woto fãa na n yelle la a yɛla tɩ ãnda na n tog fo sɩda tɩ tõnd yiime fo na n togsa bɩ la pagã yetɩ a mam sã n kẽng tɩ pa zems fãa a mam sɩda yaa yelle la a yeta wa loka tɩ b loog tɩ baa foe a tõoga yẽ wã ya soɛtãn pɔg pa sẽn na yɩs pag zao kɔa pagã mengã tara a yamã mia sɩda sẽn dat n gũusde la pag ning n be tɩ fo ne pagã meng sẽn noom la yãmb sõsd noom la yãmb vɩɩmã meng noome tɩ b wʋmda b ratame wa yãgem yãmb vɩɩmã tɩ b sũyã paam laafɩ kɔa bal neme sẽn kẽnda yẽ me sũ-kiirã tɩ rõnd dépassame tɩ yaa neb ne taab na sãamba la rat a yeelame t'a wa zomd b kẽng tɩ baa foe b n zom n dɩk taab n yia b n kẽng zurgrã n lebgdẽ yaa la b tek n maan asɩda tɩ pagã gera kao na wãna sẽn kao mosã wã yaa na maana wãna tɩ b rɩka n kẽ rot yir wɛ tɩ bool ra wa tɩ ad yẽ pag n be rot yir la yẽ pag pa be rot yir tɩ bõe maane t'a pagã wẽ accident la b rɩka lame wa n logto yir la ra wa tɩ yẽ pagã pa wẽ accident dɛ bala yẽ pagã bee zakẽ a pa kõ yẽ sor me t'a yitame yẽ yaool n mi pagã tɩ ning tɩ bãmb vʋɩa yʋʋm ka tɛka yẽ pagã zĩ yimpa tɩ kos yẽ sore tɩ b yɛla tɩ yaool yaa fo paga b n tog yẽ adresse rãmbã la yʋya fãa wã sɩd yaa paga t'a sẽn leb yiibã yaa sẽn ta n tĩms n mik tɩ yaa paga t'a tog tɩ yira tɩ b maan yɛla fãa gil kɛp n tɩ pa tɩ tɩɩmã fãa gil kɛp sa t'a kell n dɩka n sãaga bao zak n la a kell wa sẽba tɩ dãn tɩ kõ a ba tɩ yẽ yagma ka wa fura yãmb la me tɩ nina n dɛg nina zãada pag condition sõngo nina sã na n zã pagã a sɩd geta pagã yelle a waooda a bura waooda a neba la a tara condition rãmb n dɛga tɩ pagã sãn fose be bala a nina pa tar sugr n na n bas tɩ loogdɛ a sãama yã wã roog woto la a tʋme bala rao ning pa tar neng ye yẽ pagã kẽnda a sẽn dat wala rao ning yãmb ne wa yel-kãensã la yã taaba fo tõe n tɩ yã mabita ning menga tõe n tɩ god tɩ yã a zaglem yaa n kengame pagã me yaa yi n kẽng ka wa seka goama ned zĩisãmã sʋk woto yaa n gom tɩ mam zĩ kɛɛng woto n kɛgda goama bilbil kɔa la man ay tɩ yẽ bɩ a zakã yẽ pa communiqué compliqué hay tɩ yẽ meng tõe n yiime t'a mik tɩ yẽ pagã yiim yẽ pʋr n ba sokda sẽn kẽngẽ ay tɩ baa fʋɩ yã wã wa ya yelle na yẽ pʋr n ba sokda sẽn kẽng tɩ la ning mengẽ tõe n tãm t'a yi woto tɩ yẽ sok tɩ koame t'a yi wa ya midi ay t'a wa zaabr 17 heures ay tɩ bala vɩɩmã menga fo sãn dat tɩ yãmb vɩɩmã yɩ noor ne taaba rɩ la fo re compliqué tɩ bala fo sã n n complique pag vɩɩm a deed n fãa rẽnda a togs fo rap n be n yaa compliqué tɩ wala fo na wa ra wa zĩimba tɩ pagã sã na n kẽng zĩig fãa bɩ a togs fo yẽ goama la woto yẽ wubl la woto yã wã soab tɩ fo sãn dɩk yã n maan fo zoa. Tɩ fo pag ne fo pa wʋm taab yiibã poorẽ t'a tog n togsa, a sãama fo zaka. Fo zaka na n wãm yẽ pag ne fo pag sã n yɩ zooro la m yɛɛla ye fo sẽn tara kom-puglb tɩ la me fo kom-pugl wa yaa fo sẽn na n kõb rab ninsã sãn pa wẽna sõnga b na n digim lame tɩ yaa wa bala fo sẽn zãad zogd ning n wub n tẽ tẽ wã yaa zogda fo bɩ-pugl ned ned sẽn fura sãn pa ne me yaa wa fo yele yẽnd fo sãmd woto yaa ye fo pagã n yite a yɛɛla a kẽnda tɩ yẽ pa mi tõe t'a togd n taooda tɩɩm wa tɩ awa b tõe n yɩ boto wa n pa yet yaa rẽ tõe n yɩ rẽ wa a tõe n tara misi yaa me yoro wa t'a zĩ sɩɩ a yaama pukame kɔa tɩ mam mim tɩ tõe n yaool n tõe n yɩ sɩda aye pa tõe n bãng tɩ yaa sɩd ne pa sɩdi la yaa fo ra rɩkẽ wã maan yẽesem kɔa tɩ lislaam tɩrg pa yel fo yaa lislaam tẽ wã la be ne wã pa raoore fo sã n wa yaa woto ra yetɩ neb nins sẽn kot n yetɩ pagb kosr la b yi wa ra yetɩ bãmb dãmb yaa compliqué yetɩ yaa fo menga raoodã n pa pidi fo menga n pa rao complet kɔa amade fo sã n be fo zak pʋgd fo pagã tõe n yit n kẽnda sẽn dat n tɩ pa yell ne fo yaa fo sãmam tɩ yaa zãng la fo sãmam tɩ pa zãng la yel bao neb sẽn tar nebã tãn sok n ye nin-tɩrs koe fẽn bao nin-tɩrs sok n ges wara wa sãn bɩ zakẽ yaa t'a pag sẽn dat n fãa la a kẽngda a pa kod sor ye baa yii wa t'a mi tɩ pagã ka bɩ pa sok fe ra togsa tɩ yaa fo ye maanda yam n sok nebã n gese ned sã ya woto yaa b na yeela fo ta yaa nin-yaalga la sã ya maam n yel rẽ ya maam n tʋ fo mam pa na n yel rẽ ye fẽem tɩ bõ nebã sok rẽnd yãmb pa gete rẽnd nebã vɩɩmã na kẽnd la pa yeb zagsã pʋse fo sã wa na n tog n bas fo zak rãmb tar tõk ne neba ges bãmb vɩɩmã alhaal ne fo zaka vɩɩm yaa yem bɩ tɩ fo yaool n bas tɩ b tõke sã n pa rẽ ned na dɩka vɩɩm alhaal wa kẽes fo zaka pʋgã fo zaka sãam tɩ lebg yel kɔa bõ rẽ ne wã yaa vẽenem bɩ fu tõnd me sẽn dat n kõ taaba la d kell n pili taaba tɩ sɩd hakɩka tõnd be zãma ninga nebã wɩsg fãa rat n vɩɩmda yaadde lislaam pʋgsa sãnda bala n ket tɩ tõnd tʋʋl n gom lislaam pʋgsa yella bãmb yella n pak tõndo bala ned sãn pa lislaam pɔk yaa a yel be naagem na bãmba kẽnd yaad segdame la lislaam pɔka n na n yɩ fo sɩda kõ fo sore fo kẽngã zagl furi bɩ a zagl zulukri fo kẽng n tog n yi be n tɩ kẽng neb zakẽ fo sɩda pa mi tĩire a pa kos sore fo pa kos sore sakda woto la pa sakd wɛ pag ning tõe n maana yã wã tɩ wa vẽlge tɩ wa lebg yelle mosã tɩ b na n zuu sora woto la tɩ b zuuda sora a zẽ fo na n zuu sora n kẽng tɩ Wẽnnaam bote a sɩda pam fo maan kaalem fo maana kaalem alhambg zugu fo maana kaalem fo sɩda gẽe fo wa ra meng pa tõe n de togs neba la a sũurã kãbdame bõ rẽ kɩtame tɩ lislaam pʋgsa b maan gũusgu ned fãa tabla zaka ad pag sẽn taba zaka a pa gor zu-reesẽ wa ye yãmb sã yãmb n boond pag n na n lilli roog poorẽ sok munafɩglem kaset fãa yaa pag sẽn saada pag sã n saad yaar fãa rɩllame tɩ baoola sok munafɩglem kaset la pag sã n tabenda sɩd yak n zĩ sɩd dak n pa yita ned n tall da yell n wa la a le loog ne a yella tɩ fo ket n zɩbe la fo menga sã n dat n yi mosã n kamas yɛla taab n be ya wa RFI kɔa bala RFI n zãad kiba fãa la kibara sẽn wẽ toa bãmb n bãng n togo taab n be tɩ kibara sẽn wẽ tẽngã rɩlla bãmba yik n gilg n maan enquête n bãng yella hakɩ n bãng wa togse n tog n yella wala moyen ba zagse taab n be tɩ bãmb me wẽnd zagl ya moyen ba zags la b kẽed n baood kiba n wud kiba sã n wʋm tɩ mõd zak n maan woto bala b loogame sã n vẽ beoogã b loogame tɩ wa n na n kaagd la b zĩig sʋgsd la b getɩ na yẽl n paam tɩ bal bal n dɩk n yiis bõ rẽnd wã fãa gil kɛpɩ a pa lislaam pɔk zogl lislaam pɔk sã n tall na kẽnd kãnga a pʋʋsga yel-sõmde a ne la yel-sõmde a fãa gil kɛp na n tʋg n looga neb nengẽ alkiyom daare bala fo na n tʋg n taa laare tɩ fo sẽn yuug n wɩt neba la fo wẽg neba la fo yuug n dɩk neba yɛla n tɩ togsã la f kãsg neba burkinda la f yag zĩri n paasa tɩ b ree fo yel-sõmdã n kõ neba tɩ wã yãs nu-zaala rẽnd yã wã yaa zog tõnd sẽn ket n pili taabã zug bala mikame t'a lebga bãag n be zamaanã pɔk kɔa tõnd sãn ned fãa sãn da maan la sogd ne a menga zãnga la a meng yelle tõnd da paamda laafɩ la ayo fo me ba zuluta fo zãmsã la fo yaool n gẽes neb zãms n na n yiis yã wã mosã la zula yaga kɔa la Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo relle baaba me hadis kãngã me n kõ baaba noore ka me la d na n yãlse d wa n bãng zĩ ning n tog tɩ zemse Wẽnnaam kõ d yel-sõmde d yẽ sõs ning fãa kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd fãa gilli Wẽnna leb n gudu a ne sẽn wat yɛsa wa sala allah sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. D sẽn na n paas nebã bũmbu yaa ye kell n modg ne doosã maalgo ne Wẽnnaam bõosem mim tɩ tẽngã a ket tɩ alhaal bal kɔa ket tɩ alhaale sã n zĩig tɩ ya zulay woto zulay bɛda tɩ terrorisme ne yãmb yaa tõnd mimde tõnd yellame sẽn be zĩig ninga wã sã n pa mosã lebga a saab la d gẽesd mosã wɛ bala bõe la d pa yã tõnd zabra yaa bõe la d pa yã mosã kʋʋda neba yõga neb n kʋ tõnd yella pa le tar mosã sãn pa lebg n sig mosã pa le yaa kẽng taoore yãmb sãn da bee tɩ Wẽnnaam bote neb ra wat n lingd yãmb n kʋʋd yãmba tɩ yãmb pa tar sor n tõe tɩ bʋʋg rãmba tɩ Wẽnnaam wa yola tɩ mosã wã yãmb tara sor yik n bʋʋdba tɩ bãmb meng zote mi tɩ wã yẽ tõnd tõe yeelame tɩ kolga weo wa wã fãa pʋgẽ de tõnd sãn ket n dat n gu taab nao la rat n sãam taab yɛla yã wã yel wa. Wilg ne bɛɛmba ad rẽnda tõnd gãb taaba tõnd n be zĩig ninga ned fãa ra sãmne fo na n sãama mam yella fo tõog n zĩnd laafɩ ka be nasaara wã me sẽn yaa bɛ wã a sã n wa zems ne maam n dat mam tus n daage pa maam la a nongẽ ye mam sã n tus n daage yaa na wã tusa mame a pa la ra sẽn data soab wa a pa la sẽn data soab la mosã wã yẽ tõe n gesame tɩ yẽnda yella manegda fo nengẽ actuellement fo n tõe n sõng tɩ yẽ raaba pidi t'a zema ne fo n dat tɩ fo sõnga t'a raaba pidi la ãmba pa fo la a nongende tõnd bɛɛba Afrika bɛɛba b pa ta daar n dat africain pa ta daar n nong africain ye tõnd bãmba tõnd pa na n bãmb bãmba nonglem dɛ yaa tõnd gãd taa pĩnd-pĩnda n zab taab la d zĩni taaba la ãmba tõnd sã n wa tʋg n baood bãmba yam leoogã pidb tõnd zug la tõnd dat bãmba yadra la tõnd dat n lebg n lebs tõnd alhaala lebg n dɩk n tɩ kõ bãmba bee bãng tɩ tõnd na n paama yelle rel tõnd sẽn data d na n taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n kao bɛɛbã raba ye tɩ ad bɛɛbã pa kɛɛng la be koe ya tõnd ne taab bala baa tõnd sẽn gom nasaara wa yella yaa ay ad bãmba pa tɩ n maan tõnd bũmb ye tɩ tõnd mengã sã sɩd rãmba tõnd mengã sã sɩd rãmb ne taaba ya pʋ-peelem rãmb ne taaba tɩ tõnd sẽn zĩig laad ne taab la d vɩlgd nonglem ning ne taaba sɩd yaa woto n be bãmba pa tɩ n maan tõnd baa fʋɩ la wala tõnd mengã zĩni taab n dat taab n maan yelle sũ-kiirã sã n pa maan bɩ la yɩ foo ye tɩ fo mengã zĩig tɩ ned sãn na n tʋm tɩ y sõma tɩ nebã wa na n taab n pẽgda zagl maanam tɩ y sõma yẽ n vẽed fo rat n tus n daage fo rat n sãame yella sã wa ya woto mosã sã yaa na maana wãn mosã lebga yell kɔa rẽnd tõnd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg tẽngã laafɩ kota Wẽnnaam n kõt tẽngã zãadba tɩ Wẽnna paasb segl sõngo Wẽnna paasb gũudum Wẽnna sõngr tɩ b rɩk na kẽndã sẽn na n malge bãmb me sẽn gãneg gãneg woto fãa tɩ yaa Burkina bɛɛmbã manegr n bɛɛ pʋgẽ Wẽnna sõngr tɩ tõog n pigsi Burkina bɛɛmbã me d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna ket d gãd taab Wẽnnaam yĩnga Wẽnna ket d sõng taaba bɛɛbã me Wẽnna kao bɛɛbã raba ye sẽn data neer la a rat na kẽnd sõngo Wẽnna yãaga neerã baoob zug sẽn data wẽngme la a rabsd nebã yẽ pa ned la tõnd kot n kõte pa ned la tõnd défendre d mense tõnd sã n yeel tɩ ned wa ned sẽn dat Burkina ne wẽnga la ra bɛɛbã ne wẽnga bɩ Wẽnna rɩka wẽngã n lebsa pa tẽng naab la tõnd défendre yã wã pʋgẽ pa tẽng député la défendre yaa d mens la défendre bara ne sãn dat wẽng ne tõnd tɩ wẽnga wa ãn la sẽn na n pa wa ned pa na n pa wa la nebã mi pa fasemda moã fo sã n wa na n gom-gom kãensã buudu tɩ b yãka parti la yãmb sã n yãk woto bon pa ned la b sõngd wa ned sã n teen tẽngã ye tɩ yaa naam la a sõngda a soaba pa me a meng võor kɔa ya fo menga la fo n teenda wa naama sã n wẽngẽ naamã meng n tõe n paam tɩlgr yɩɩda tõndo sã n wẽngẽ neb nins n be b naamã zugu bãmb tara moẽ tõe n yɛg ne sɩls n zoe la tõnd na n kẽnga yɛ rẽnd tõnd na taab n teel la d na taab n sõnga yaa d bãng tɩ yaa bõe yaa tõnd mengã teelg yaa tõnd manegr n bɩ pʋgẽ tõnd n be wakat ning me tõnd leb lik n kẽ taab le zab taaba tɩ le yaa tõnd sẽn na n le lebsd mens poorẽ lebg n sɩng a zero a pa tar yõod zĩig baa ye d na taab bal yaa n teele tɩ fo me sẽn wa yã zĩig ninga tɩ ka wa pa malge tɩ fo na n teese bɩ fo me teese tẽngã na namsa yaa ka la ka y sã n maan woto la sõma zĩig ning fo ne tɩ yaa sõma yaa bɩ sẽn yãage tõnd sãn ka rɩk na kẽn gãngre tõnd lebg n gãan n le poorẽ tɩ tõnd daaba yaa tõnd tak na wãn n lubi la tõnd tubg n tus ned n lub fãa ha bɩ bãngba tɩ na n yelle rẽla Wẽnna kɩt d bãng Wẽnnaam la d zoe Wẽnnaam Wẽnna kɩt d komd meng nimbãanega sã n komd mensã nimbãanega paamda laafɩ la d sã n pa komd meng nimbãanega n sãm ne tɩ yaa ned nimbãaneg la fo na n kom fo wat n maanda yella sãm tɩ yaa ned la fo rat n sɩbge mi tɩ ya fo meng bal la fo sẽn sɩbga pa ned wa ya fo meng bal la fo sẽn sɩbga rẽnd Wẽnna sõngd fãa gilli wassalamu alaikum warahmatullah.